Haa jooni en yahay ka lande taw, sakkitoren fii musidal ngal ɗoo. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Haray en nanii yewtere nden, yo Allah waɗu en nani jaɓi. Allah waɗana yewtuɓe ɓen joddi aljanna. Haray lanndal aranal ngal, wo haray yewtere waɗaama ɗoo fii jikku moƴƴo. Ko honɗun Islaamu on wi'i fii neɗɗo wi'oowo mi harminii ma an ɗimmoojo an on? Haray ɓay Allah waɗi wonɓe gaa hino gaa jaabiiɓe e lanndiiɓe lanndal ngal, si tawii men falji Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, ko jaabotoɗaa ko ɓuri ko faamuɗaa ko. Ɲande goo woɓɓe ɗiɗo ɓe yeddondirno, ɓe ari ka Nelaaɗo. Tawi Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe sifii. No tawi oya hino waawi sifagol moƴƴa ɓuri ko men jaaboraali non maa naa no men faamiri non, mo waawi kadi ɓangintingol. Haray amma si tawii ko innugol ene, mi harminii o, mi yewtidataa e makko few, hande kadi mi tertike mo tranquille. Haray diina men kan wi'i wota waɗu sifa ɗun. Haray non, fii o waɗii ɗun ɗon, o yaltaali e diina dey, ko julɗo o kontete. Kono non haray o sifitorii piiji kaanuɗi. E pii'un kaanukun ko Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, si yimɓe ɗiɗo ɓe haɓii, ɓe taƴondirii, si timmii balɗe tati, ɓurɗo moƴƴude e maɓɓe on ko o acciiɗo ɗumannaade on. Haray non hollaali ɗoo nde si yimɓe ɓe taƴondiray ko fii balɗe tati tun. Mais kono haray ko taƴortaa goɗɗo ko si tawii nafoore waɗay hara ka diina, si tawii ko entre mooɗon, haray ko inneten ko yo on tigi sansu ɗun ɗon, haray yaltinaali mo e diina kan, kono non haray wota o jaɓu sifitoraade on jikku ɗon, ko yo jaɓu tawtugol ɗee ɗoo aayeeje ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, muɲɲotooɓe yaafo. Ɲande goo, fewndo Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hari goɗɗo no gollana mo, ɓe ɓanni hoɓɓe goo ari. Après o anndi ɓannugol ɲaametee on ko seeɗa woodi, naa wano fewndo ɗoo ɗi nii piiji ɗin fow no woodi, tun ɲaametee on hibbi. Après golloowo on himo anndi Seydina Umar no ɲaaɗiri, o janngani mo oo ɗoo aaya, hono Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu accani mo. Haray ko inneten oo ɗoo, wota o jaɓu wi'ugol mi harminii goɗɗo few, mi yewtitataa e makko few. Hannde kadi haray ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo sifitori jikku moƴƴo, o inna kanko o accanii mo, o ara ko Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki kon ɓurɗo moƴƴude on, wacciiɗo arde e makko on, o inna mi torike ma accanam. Kono ɓay amiir on no ɗoo, min mi fuɗɗoto tun kaltugol mi accida amiir on e golle ɗen. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko ɓe maaki kon ɗoo, haray ko beru ko men faami kon ka lanndal men waawata jaabaade. Kono ɓe sifori non faydu ɗaa ko ɓeyɗe ɗoo, wi'ugol harminii goɗɗo. Ɗum haray no tawa e honno wi'etee ella. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala kañum harminaa goɗɗo. Bon, kono si tawii wonii goɗɗo woondirii jooni ɗoo wonndema o wowlataa e goɗɗo, tawoyi ko wowludugol maɓɓe ngol ɓuri moƴƴude. Masalan, haray ko on tigi o yani e woondoore ko woondi kon, haray ko yo o artu e ko moƴƴi kon, o waɗa kafaara woondoore makko, no tawi woni o woondi. Amma non so wowlunii tun, o inni, "Mi harminii ma," ɗum haray ko haala ka mara faydu e ka humii haa, haray ko yo on tigi iwu e on ɗon jikku, o ara e jikku moƴƴuɗo on. O wowlida e on tigi, si wanaa hara ko taƴagol goɗɗo. Goɗɗo non no taƴee, kono hara naa nde taƴande nde annduɗen fii muuɗum. Jooni hay defte ko janngeten ka men wano Akhdari no inni, wa hijranuhu, masalan, taƴagol mo. Jooni a anndi taƴagol ngol non hara naa anngal wowlugol e makko. Jooni a mari ɗoo goɗɗo, jon wondi. Goreejo, a yi'ii mo waɗa piiji bonɗi. Hiɗa faalaa mo non waajaade. Ko ɓe innata kon menen Belgique to, negeere, mi anndaa ko non wowlirton gaa. Bon, fii yo on tigi accu e ko woni kon waɗde. Pottinate, pottinaa mo. Kono so a yi'ii mo, hatta hewtoɗaa mo. Kono haray ko wowno waɗde hakkunde mooɗon wonno haylodagol maa jokkondirgol no haray yo iwu fii yo anndu ko woni waɗde kon haray naa ko haanaa waɗeede. Sahaabaaɓe waɗaama sugu ɗum, tawnoo ɓe no ronki yahude jihaadi, ɓe taƴaa. Haa nde aaya on jippinoo, itti ɗum ɗon e maɓɓe, ɗum ɗon no woodi ka Lislaam. Kono amma hakkunde men tun inni ko taƴoto ɗoo goɗɗo, ko ɓe sifii ɗoo kon, hara on tigi mo waɗaa hay fuy. E ɓen ɗon ɗiɗo, kañum taƴiiɗo on, taƴondirɓe ɓen ɗiɗo, ɓay haray mo kala no woodi goɗɗum ko waɗi ton e zunuubaaji, no ɗe ella, golle ko ɓe gollata kon yahataa ka du'a yawgol dow ton. En anndi golleeji men ɗin, hiɗen mari malaa'ikaaɓe wonɓe lontondiraade e meɗen. Ɗum ɗon hiɗen anndi. Ɓen malaa'ikaaɓe, ɓe ɓe wowluɗen fii mun naane, jokkayɓe on tigi winnda kala ko woni huuwude. Ɓe naɓa e rapport maɓɓe on, ɓeya ɓen ko ka subaka arata, ɓeya ɓen ko ka alansara. Ko shift ɓe woni waɗde. Ɓe on tigi wondi e muuɗum ñallal ngal ɓen, ɓe woni alansara juulaama, ɓen ɗon ɓe yahi naɓude rapport on ka Allah subhanahu wa ta'ala. Woɓɓe goo ara ittude alansara haa weeta ka subaka. Jooni non ɓee ɗoo taƴondirɓe ɗoo, golleeji ko ɓe gollata kon ɗi yahataa dow ton, ɗi yahay haa e nokku Allah ino ɗi wenge ɗon, ko ɗon ɗi wona waɗeede, haa habbee anndee ko honno ɓe waɗata. Jooni non, ko hombo meɗen woni faalaa ka golle mum moƴƴe ɗen yaw dow? Hay gooto. Jooni non, si a anndii ɗum ɗon, a anndii, tawi no a annate a harminii goɗɗo, ɓay haray harmingol goɗɗo ɗum waawataa wonde, maa taƴagol goɗɗo, ɗum ɗon haray fow wonaa jikku ɗumanniiɗo, on tigi haray ko yo terto. Ko wowluɗen kon ɗoo, yo on tigi jogo jikku moƴƴo. Yaafoɗaa mo. Fayde ko hasii kon, en ƴettan jooni misal. Goɗɗo yaaɓe, an yaaɓaaɗo on inna accu hakke. Ɗum non ɗuuɗataa waɗde. En ɗum ariide ka ɗum waɗi ka. Ɗum woni non waɗayde. Si goɗɗo yaaɓii ma, a wi'i yo accu hakke, tañini tun, sinaa hara ko mo hersa, Alla waɗaali mo few, o hersa e fes. Hulete kadi ko teddina. Hara ko sugu ɗum ɗo wonde woodi fii muuɗum, mi anndaa hay si lanndal ngal jaabaama. Wallahu ta'ala a'lam. Lanndal ɗiɗaɓal ngal, goɗɗo lanndii, woy mo wondi ɗoo e moodi makko, kono ɓe yahiino ka laamu ɓe seedoyi, mo bee maɓɓe non hino woni feere. Hay ɓe yiidataa fayda si tawii ngal dewgal ɗon haa jooni no dagii ka Islaam. Awa, wa billahi tawfiq. Haray goonga taho, enen julɓe ɓen, en wattanay hakkil moƴƴa. Dewle ɗe min mi anndi fii mun ɗen, ko ka men ɗe wonaa humeede, si ɓe ara ka leydi Portugal, ɓe yaha non ka laamu, ɓe yeetoo ɓe hiɓe jommindiri. Tammini mi aray ko non ka. Bon, dewgal ngal ko ka men ngal huma. Ɓe ari non gaa, ɓe yahi ka laamu, ɓe holli ɓen ɗon hiɓe jommindiri. Ɗum ko go'o. Ɗimmun ɗum, haray hino hersinanii déjà enen julɓe ɓen, ka ƴetten ñaawoore, naɓen nde ka goɗɗo mo wanaa julɗo. Yo on ɗon ñaawan en ñaawoore men nde. Ɗoo, hiɗen mari ɗoo problème moolnaaɗo jali. Ɗum ko jaasingol hoore mun non. Ko jaasingol hoore mun non. E dewgal ngal ɗoo, si tawii wonii gorko on waɗaali kuuɗe ɗe sariya Lislaamu on wi'i goɗɗo si waɗii haray dewgal bonii, haray ɗum waawataa ngal bonnude. Ɗiɗo yahi ɓe siñoyi ton. Parce que wonaa ko ngal siñaa ɗoo kon waɗi ngal dewgal. Ngal wonu ka meɗen dewgal ngal humaa, Lislaam humi ngal haa gayni, si ɓe ari gaa ɓe yahi ɓe siñoyi kaydi. Haray ko bonnata dewgal ngal ka seren Lislaam, min mi anndi no bonna dewgal. Si tawi gorko on wi'i acciti, hara kadi o wowlo inni mi accitii ma. Maa hara o accitii mo masalan trois fois, hankadi quatrième fois on haray si aroyi haray dewgal alaa hakkunde maɓɓe. Sugu anaa ɗi annduɗen ɗin ka diina bonnayɗi dewgal ɗin. Amma fii ko ɓe siñoyi kon to, ɗum ɗon waawataa bonnude dewgal ngal. Ɗoo non e wattanay hakkil, ko hasii kon ko woni bonnude dewle yimɓe ɓen ka gaa, ka wonɗen gaa, mi anndaa fii Hollande ɗoo, wano menen Belgique ɗoo, ko ɓuri kon ko fii ɗum ɗoo. Fii mbuuɗi. Ɗum ɗon ko nambara moolnaaɗo non. Miɗo waawi non wiide, leñol men ngol, enen Fulɓe ɓen, en jarriboraama yiɗugol jawdi. Haa jooni ɗum no faalaama naɓude en e nokkuure ka hulɓini haa yawti keerol. Allah subhanahu wa ta'ala, aaya mo addi on fii ko yowndiri e fii dewgal, Himo sifii ton ko honno ngal warretee haa ngal timma. Tis, o wi'i, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة." إلى آخر الآيات. O wi'i ɗun no tawaa e maandeeji holluɗi Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko tun woni ko tagi piiji ɗin fow e gootolingol makko ngol. Wondema o taganii on onon worɓe ɓen, immorde e wonkiiji mooɗon sonnaaɓe, ko deeƴon e mun. Jooni fii en faamu ɗoo, debbo on ko e gorko on tagaa. En fow eɗen anndi ɗoo, si a bakii paykun maa e maa, haray ko hanto ɗun weli kaa? Ɗun no weli kaa? Ok. Ɗun non ko Alla lanɗo waɗi. Wanaa onon waɗi, wanaa menen waɗi. Jooni non kadi, wo ko fii on waɗani ɗun. Mo addi sabu on yeeso ton, "لتسكنوا إليها." "لتسكنوا", ko fii on deeƴu e maɓɓe. Jooni, si an debbo on maa an gorko on, a yaltii ɗoo, a yehi a golloyi ñallal ngal fow, a ari ka suudu, a tawi problème, sonko, yeddondiral. Deeƴere waɗii ɗon? Waɗaali. Gorko on maa yaha ɗoo, hiɗen anndi leyɗe Porto ɗoo, no gasaara meɗen anndi ɓuri on, ɓay no gasaara ko menen ɓuri wonde gollugol ngol. Parce que ko ko ɓe lanndii ɗoo, ngal ɗoo tun lanndal no duwaa wonde ko yona an. Ɓay, si ɗun ɗoo moƴƴaali, haray piiji men ɗin fow moƴƴaali. Ɗoo, no gasa mi wowla ɗoo, sonnaaɓe inna lan bakani sonnaaɓe. Kono miɗo tammini haa dow pellutude. Miɗo wi'a hakkilan, ko itti an ka meɗen addi en ɗoo, na raɓɓere mbuuɗi koy. Min lan tammini ko heege doguɗen. Si ɗen faalaa anndude si ko heege doguɗen, si yimɓe kadi on yahi ka meɗen vacances, ndaaroyen goreɓe men ɓen ton, ko honno wayi. Taw si geece men ɗen enen e geece goreɓe men ɓen ton hino nanndi? Nanndaa. Ɗum tigi si en artii ɗoo, ɗo ɓe lamtude ka kasɓe mon. Voilà. Nanndaa. Jooni non haray miɗo tammini menen worɓe ɓen, men yi'u moƴƴere, men yiɗani onon, onon rewɓe ɓen. Fii yo on aru, heɓon ko menen men heɓi kon. Ga. Kono jooni si wonii on arii ga, mbiɗa anndi non haray si haɓaama, ellaaji ɗi wonay cenɗe fow. No waawa wonde e gorko on, no waawa wonde e debbo on. Ko ɗun waɗi lanndale goo, si ɗe lanndaama tawi ko lanndal concernungal gorko e debbo, ngal waawataake jaabeede haa ɓe fow ɓe sifoo. Ammaa non si tawi wonii ko on tigi wowlu ko gooto on, eɗe waawi wowlude. Kono ɗoo, muskila moolanaaɗo Jaliilu nii. Haray min, ko mi ɓurata yaarude wondema enen julɓe ɓen, si en haɓi hakkunde meɗen, hakkunde gorko e debbo, etoɗen hakkunde meɗen enen julɓe ɓen haa tawa en heɓaali solution few. Tawi solution heɓaaki few, yehen non ka goɗɗo mo wonaa julɗo yo ñaawan en. Min ko ɗun ɗon mi ɓuri jogitaade. Jooni non, tawi woni il faut ɗun, ɓay si on ndaarii ɗoo, yo gorko on e debbo on lancu ɗoo, laamu ngun henndoo paykoy koy ɓe ne'a koy. En anndaa ko hawto ndin needi woni wonde. Taw si hara ɓe hettoyay ɓen ɓiɓɓe hara ko no ɓe faalirtee non. Wallahu ta'ala a'lam. Ko hombo meɗen faaltee iwde ka meɗen, ara ɗoo heɓa ɗoo ɓiɓɓe, tawa ɓen ɓe nafataa neene woo baaba woo. Gooto faalaaka ɗun. Taw si ɓeya ne'oyay ɓen needi Lislaam, a anndaa. Haray oo question ɗoo min, mi ɓenate oo jaabawol ɗoo mi fuɗɗi tun, kono haray ko ɓe lanndii kon, taw si ɗun ɗon bonnay dewgal ngal, e si bonnataa ngal, ko maa gorko on annde huunde ko waɗi kon. No tawaa ton, tawata gorko on hunnantaa dépense debbo on. Ɗon haray no waawi bonde dewgal. Maa hara gorko on yahay yaroya beere jemma, o sula o ara o piya debbo on jemma on fow. Maa hara gorko on maraa ka ɓe wona. Si ɗii ɗoo piiji yehii nder ton, ɗun ɗon helay dewgal. Kono tawi ɗun ɗoo alaa, hara ko fii mbuuɗi waddi ɓe. Haray ɗun ɗon mi yaari ko heli dow kan ngon senngo ɗon. Haray ko ɗun ɗoo woni ko mi faami e oo ɗoo masala. Kono non, mi yamiray en, en fow meɗen, wata mo woo ƴetta hoore muuɗun jonnoya goɗɗo mo wanaa julɗo. Tawa haa tawa alaa ka rewee sinaa ɗon. Masalan, goɗɗo weelaama ɗoo, hay ɗen anndi tawa alaa ko o ñaama. So o ñaamaali kose o maayay, ɗon haray mo inna yo ñaamu kose. Ɗoo kadi, tawi woni a heɓaali solution woo solution hakkunde julɓe ɓen, tawi le hiɗa faalaa wondude e moodi maa, tawi ko maa yahon ka sariya ɗoo, ɓen ɗoo walla on fii no wondiron, mi yeddaa ɗon. Kono amma telema ka Lislaam, ko maa annde gorko on ko waɗi kon si hela ɗoo kadi si helataa. Haray Ustaz Bakar wallite en, parce que ɗoo ko masala. On anndi piiji goo, e no gasa milla anndi fii ko fewndi Belgique ɓuri ɗoo, ɗoo on, ko onon ɓuri annde ko fewndi kon gaa. Lannda ɗe concernude ɗen Hollande ga, ɓuri kon haray ko onon waawata ɗe jaabaade. Hino wayi jooni ɗoo anndi ko ɗum mojobere men nden ka idée ɗe jogii. Hiɗen faalaa joɗɗinde mojobere tawata ko jaabantooɓe lannde. Docteur Mamadou Wuri en, Docteur Tahiru en, no woodi goɗɗum Europe gaa ko ɓe waawataa jaabaade. Tawa ko enen gaa waawata anndude fii muuɗum. Wano o hawtugol juula, saa'i tawɗen annduɗen on wano ka suumayee tawata taaya on no pooli yimɓe en tampay. Ɗum ɗon ɓe Afrik anndaa on masalaaji. Ɗin ɗon ko enen gaa waawata ɗi anndude. Ɗoo kadi masalaaji yowondiri ɗin e ñaawde ɗen Hollande gaa, onon ɓuri anndude, menen kadi meɗen anndi fii ɗum to, wonaa tun innugol haray ko amiir on no ɗoo, ɓe waawata annde piiji ɗin fow. Ko en wallindiri. Haray ko ɗum ɗoo mi anndi e fii lanndal ngal. Wallahu taala alam. Haray en weltanike amiir on moƴƴa non, e ko ɗum waɗi anndi si tawii paykun tumbitike takko mawɓe, hara weetike. Anndi ɗoo, haray ko ko wi'uɗen kon, feƴƴaali ko amiir on maaki ɗoo kon, haray no jeyaa e men anndugol taho ko honɗum woni ella on taw. Sabu sa anndaali ella, ko ɓuri ɗuuɗude kon e sifotooɓe ɓen, o kala ko sifotoo ko côté mum on. Ndaare ɗoo ɗen min haa hannde, ɓeru ko mi yi'ata kon fow, hay hakkunde worɓe ɓen e sonnaaɓe mum ɓen. Si ko sonnaaɓe ɓen on sifi, ko min o waɗi lan ɗum, o waɗi lan ɗum, o waɗi lan ɗum haa o ronki. Si ko duhiiɓe woni sifaade, min o debbo an ko nii o waɗi lan ɗum, o waɗi lan ɗum. Hay gooto sifataa ko inna moodi, hannde min mi tooñii ɓeyngu an kono mi moƴƴintinirta. Maa mi tooñii moodi an kono mi moƴƴintinirta. Haray ka masala ɗoo, haray kono amiir on jaabori ɗoo ɗe nii, ko maa anndee taw ko honɗum waɗi ella on haa ɓe hewtoyi ka justice to. Min mi yi'i ɗoo ɗe debbo goo, o yehi ɗoo ɗe tawi ka julɓe ɓen haɓɓi dewgal ngal. Ɓe ari ɗoo, ɓe yahi justice on ɗoo wi'i men waawataa bonnugol ngal. Lebbi 6 himo yanngaade. O waɗi afspraak yahugol UK, parce que ɗon hiɓe jonni ñaawooɓe julɓe ɓen yo ñaawu sinnindira hakkunde gorko e debbo. Hollande ɗoo ɓe inni ɓe waɗataa. Debbo ñaawoowo on ɓe lanndii mo ko fii honɗum. O wi'i Nederland no mari book maɓɓe on, ɓe mari sariyaaji maɓɓe ɗin. O wi'i ɗoo wonaa hakementi ɗoo diina dewgal haɓɓa, wonaa signature officiel addaa ɗuma, ko Islaamu haɓɓi ngal, ko Islaamu kadi firtata. Ko ɗum waɗi Nederland ɗoo ɗe, hay ɓe waɗiino jooni haɓɓugol tun dewgal ka juulirɗe sans a heɓugol preuve ji goo ko strafbaar. Supposons woɓɓe ara ɗoo tun mi haɓɓana ɓe ɗoo dewgal. Mi lanndaaki ɓe taw si tawii ɗum woni, mi annda kaydiiji maɓɓe fof officiel. Si tawii problème waɗɗoyii Nederland, gemeente on no mari argol wullitoo e hoore am, parce que ɓe ina ko an haɓɓindiri ɓe, ko an sennindirta ɓe kadi. Ko strafbaar non. Ɗum waɗi haray ko maa annden taho bonnuɓe ɓen ko honɗum ɓe bonni. Ko goonga non kadi Nederland ko waɗi ɗon ko wonde hiɗa haɓɓindira hakkunde woɓɓe anndu taw ko honɗum wonɗaa ɓe haɓɓude. Hara si tawii bonoyi kadi ko honto yahoytee ka. Kono ko ɓuri ɗuuɗude ko yahay ɗo ɗe haɓɓon dewgal ngal, si problème waɗoyi alaa hay gooto ƴettoowo responsabilité. Non. Ko ɗum waɗi si tawii ka gemeente yawɗaa haɓɓoyɗaa dewgal ngal, si problème waɗi ko honto yiltotoɗaa? A gemeente. Si tawii non ka ka hankadi ɗo koy to ŋaroyon, hii, miɗo duwa ƴetto responsabilité, mi lanndoo on, gooto kala e mon sifoo, mi ndaara. Ka diina meɗen, kanke ka wi'i, si tawii mawɓe on tigi misal alaa ɗo, o wullitike, ɓe wi'i, yahu wullitoɗaa ka hooreeɓe diina ɓen kadi ɓe ara, kamɓe tigi ɓe ara ɓe ndaara. Ko gorko on woni e waɗde kon ko normal, si tawii wonaa normal, ɓe yeto gorko on ko ɗum ɗoo duwaɗaa waɗude. So waɗaali ɗum ɗon, ɓen ɗon no waawi innugol awa haray men sennindirii on. Si ko debbo on kadi, ɓe duwaa wi'ugol ko ɗum ɗoo duwaɗaa waɗugol. Kono ko ɓuri ɗuuɗude kon, en lanndike woo nafooreeji men ɗin tun. Ko wonaa nafooreeji men ɗin kay, ko riton en ɗumanata. Misal, sa anndi sa arii ɗoo ɗe ɓee ɗoo ko innata ko yaa muñño, haray miɗo porfitaade mi yaha mi pallitora ɗoo. Kono non, Min nayi tun huunde wootere. A wonugol ma ɗoo feere, ɓiɓɓe ma wontira too, ɗe baaba wontira too, ko ella moolanaaɗo. Haray wone ne'e ɓiɓɓe mon ɓen, haray ngal jaabagol ngal ɗoo ka diina, a du'aaka jaabaade goɗɗun si hinaa beru ko faamuɗaa kon. Haray min innataa on ngal ɗon bonii maa ngal bonaali, haa men annda ko honɗun woni ella on. Kono Seex jaabori ɗoo ɗe ni, si tawii tun ko ɓe porgiti tun goɗɗo e maɓɓe ni, jooni men yahi ɗoo, debbo min, aa, jooni ɓay min alaa e jonnugol lan kendere bayslak e kendere kortin fof. Awa jooni haray tigi laawol ngol ɓaarike. On yahii ton, ɓe, awa jooni men jonnitii mo, haray ɗun ko façon goo. Mais haray ko maa annden ɗun ɗon ko ɗun watta si men waawa jaabaade. Kono ko Seex en jaabii ɗoo kon, ko nii tigi haani wonugol. Ko si tawii ellaaji hino ton, haray ɗun no haani muncugol dewgal ngal. Si ella alaa, haray alaa ko munci ngal. Allahu a'lam. Min la mari lanndal ngol ɗoo fii oo question. Ok. Puisque question on lanndaama, kono mi faamaali ko haɓuɓe ɗiɗo yahi ka fement, kaa ko ɓe haɓaa ɗiɗo yahi ka fement. Anndi Hajja Binta, ɗoo ɓe inni tun ɓe yahi ka justice ɓe sertoyi. Anndi ɗoo ko ɓuri ɗuuɗude kon, si tawii woni eɗen yahude ton ɗe, haray ko maa mi adda argumentji, min na ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo waɗi, debbo on kadi adda argument. Kono non no woodi argumentji goo no ton, sa a waɗii ɗi haa a falloyke ton, haray de yiltitol ɓaawo ɗuuɗataa. Ko ɗun waɗi haray koye watta yiili ɓe, ɓe wallete ɗoo haa hewtoyaa ka weeyo, ɓe inna awa cikko non ɓayda gooti. Ko non ɓe naɓirta. Hannde ɗoo ɓe inna men wallete piiji ɗin fof, men jonnete, tout est normal. Yahoya haa hewtoya ton, hannde kadi ko an ɗaɓata ko ɓikkoy, ko an artiroyta, nawni ko an doggata ɓe addantaa ma ɗun. Haray lanndal mon ngal ko mi tanɗini, haray lanndal ngal ko ɓe jaabi ko wonaa innugol mi yehi men sertoya ton fii yo économie on tow. Haray ɗoo ko sertoygol direct ka justice. Naa fii économie on yo tow. Nan, haray économie Hollande fen ɗoo ko 3%. Fof no hetti. Woɓɓe kadi lanndi wo haray taamagol e yaasi, e leydi, hara ko e leydi, wo ko honno ɗun ɗon dagorta? Haa jooni lanndal ngal laaɓaali moƴƴa. Ko non ɓe lanndori. Si tawii faandude maɓɓe nden enen ko si mi taamike ka leydi ɗoo ɗe, mi yahii miɗo waawi juuliroygol, ka hara faandude maɓɓe nden ko honno haanaa taamoreede? Haray ɗun ɗoo meɗen humpa anndo seeɗa, si tawii won ɗon ko nder ga lanndi, haray mo waawi ɓantande ɓannginana en. Parce que wonde no lanndoo lanndal tawa naa fii ma an, ko fii anndingol hedditiiɓe. Sikki lanndal ngal ɗoo no gasa hara ko ɓe lanndii ko e honɗun taametee? Ko non ɗoo ɓe lanndori, kono ɓe lanndori non mi winndiri. Jooni, goɗɗo no taamoo juula. Julɗo mo waawi taamaade o juula. Waktu heewi, on tigi tawa o waawataa salligaade. Ɓay hara himo barmi ka salligetee ɗon, tere salligeteeɗe ɗen, yeeso ngon maa juuɗe ɗen maa koyɗe ɗen, goɗɗun e ɗii ɗoo hino barmi. Hara so waɗii ndiyan ɗan ton, o suwaa hara barmen on o sellataa, maa hara barmen on o ɓurtay tiiɗude, maa hara cellal ngal neeɓay haa si ara, maa hara si o lootii ɗun ɗon memminanay mo nawnaare goo. Lislaam, fii en faamu, ko enen woni alaa faamude mo. Mo newinani en piiji ɗin fof. Ndaaree wano wa sonnaaɓe ɓen no ara e saa'i tawa ɓe juulataa. Ɓe innaaka ɓe yoɓu kaa. Yoɓitoytaa ɗun ɗon. Ko suumayee on ɓe innaa ɓe yoɓoy. Si ɗa voyageude plus de ɓuri 83 kilomètres, a yahataa, a juulay fanaa darɗe ɗiɗi. Juula alansara darɗe ɗiɗi. Kala ko juultee nayi, juulaa ɗiɗi. Newike ka, yiltii kadi haray hiɗa waawi, jooni ko mi faalaa wiide, julɗeele ɗe juulten ɗen darɗe nayi, fanaa, alansara e geeƴe. Ɗun ɗoo hiɗa waawi ɗuytude, ka juulaynoɗaa nayi, darɗe nayi, juulaa darɗe ɗiɗi. Ɗun ɗoo woni ko faandaa ka ɗuytugol. Hiɗa waawi kadi hawtude fanaa e alansara, masalan, a fokkitii ka ƴawgol ɗoo ka avion, nde alansara no heewoya tawa, on saa'i ɗun ka weeyo a waawataa juulde. Lislaamu inni ya hawtutu fanaa on e alansara on, juulaa ka fuɗɗoode ɗon, fii ya heɓu fajor no tawiraa ka avion maa ka oto. Bon, no wi'aa kadi, ɗa waawi kadi maskude koyɗe maa ɗen, si a salligike. Masalan, e nder on no wi'etee ñallal e jemma, wonande goɗɗo mo alaa e voyage, a salligike haa gayni, a looti koyɗe maa ɗen haa ɗe laaɓi pos, a wattike ɗon soketiiji, waqtu heewoyii, hiɗa waawi salligaade tun haa gayna, huɓɓinaa juuɗe maa ɗen, mawlaa hoore ɗon, e nder embere ñallal e embere jemma. E daginanaa ɗum. Voyage o on non, e waawi waɗugol ɗum pendant 3 jours. Ɗum ɗo fof ko newende Lislaam addi. Suumayee kadi, si arii hiɗa nawni, maa hiɗa voyageude, inna yaa ñaamu haa sa ndikkoyi yoɓaa, maa sa jooɗoyke yoɓaa. Tamamuye on kadi, Lislaam no newni on tigi taamo, si tawi woni tere salligeteeɗe ɗen hino mari ella. Maasna ɗon a heɓaali ndiyan. Jooni non ko e hoore honɗun taametee? Est-ce que ɗen taamo e ngal gimbal ɗaa? Maa ɗen taamo ko hoore jullere ɗon, lo fof taamataake hoore mum. Maa est-ce que ɗen taamoyo e leggal ka yaasi? Maa eɗen taamo e hoore otowal? Waawataa. Honto taametee? Ko taametee ko e hoore mbumbuldi. Maasna ɗum mbullaari. Eɗen anndi pulal ngal jooni majjiri en. E hoore mbullaari, maa e hoore mbumbuldi, maa ka hoore leydi. Maasna ɗum e hoore fetere. Maasna ɗum e hoore koccuuje. Maasna ɗum e hoore njaareendi. No fof no taama e hoore muuɗum. Rajo yahi ka juulirde, hara woɓɓe ne addi kaaƴol tokosoy ni, walla ko e nder ɗon. A mawlay juuɗe maa ɗen ɗon, taamoɗaa. Haray ko ɗum ɗo wonnoo ko faamumi ka lanndal ɗo, ɓe faalaa anndude ko e hoore honɗun taametee. Ɓay ko maa kadi anndaa ko e hoore honɗun taamotoɗaa si ɗa faalaa taamaade. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi faami fii muuɗum. Wallahu ta'ala a'lam. Tawi on ɓe. Ɗo yoni ko maa ko ɗum ɗo kon kala ko wi'e leydi, ko woni leydi naturel kon, haray ko e ɗum ɗon ɓe taametee e muuɗum. Woɓɓe lanndii si tawii juuloowo e ɓaawo imaamu on kadi no duwaa janngude Faatiha on. Imaamu e jannanno ɗum ɗo, amiiro. Haray hii an julneteeɗo on, a janngay Faatiha. Misal, si tawii ka imaamu on janngata tawa o feɲɲinay, haray ko yaa heɗito ko imaamu woni e janngude kon, haray an ɗon a janngataa, a heɗitoto. Haray non no woodi e mazhabuuji goo, wano Imam Malik, mazhabu makko ɓay ko ɗon ɓurɗen hokkeli goo, hiɓe inna o non si tawi imaamu on gayni janngol, an kadi a janngol Faatiha on. Kono haray ko ɓuri jiccude kon ko karamokooɓe ɓen fottani kon, ka feɲɲintee ɗon ko yaa heɗito, ka tawi ton ɗe imaamu on gaynoy janngoygol, haray hannde kadi ko yaa janngoy, si tawi o deƴƴitani on, si tawi o deƴƴitaali, ka tuma o aroy ka darnde suuɗeteende, haray an say an kadi a janngay ɗon de, inchallah. Haray ko ɓen ɗon. Bon, telen-ma oo ɗoo masala en faamay ɓay ɗi ɗiɗi non hiɗi wowlaa fii muuɗum. On anndi ko ɓuri sattude e piiji men ɗin, so ndaarii wano wa suumayee si arii, ko ɓuri kon wano enen Fulɓe en yeddondira e piiji moƴƴa. Haa onon on ñaami suumayee ñallal. Ɓeeɗa inna naa onon on hoori juldaandu ñallal. Yeddondiroo ɗon. Ko kala inna kañum mari goonga. Wanaa ko piihoy ɗon. Jooni non cernooɓe ɓen, no gasa ɗon jentoo woɓɓe. No woodi cernooɓe goo wi'uɓe kamɓe, ko ɓe tawti wonndema ko juuloowo maa jannga Faatiha. Wano Docteur Tahiru, si ɗon jentooɓe kamɓe, ko ɓe inni ko maa jannga Faatiha. Jooni non, so a jentoyke ɓee ɗoo, a arii ɗoo, a nanii ɓee ɗoo no wowla, an e ɓee ɗoo hokkondiray. Ɓe yeddondiray jooni. Docteur Tahiru kañum ko ƴetti wonndema, ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗon, "La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab." Julde alanaa on mo janngaali Faatiha. Kamɓe ko ɗon ɓe ƴetti. Fus alaa ko wettintini ɗum. Foti imaam deƴƴitii haa jannguɗaa Faatiha, maa o deƴƴitaali ko e julde feɲɲinteende maa ko suuɗeteende, kamɓe inni ko maa janngaa Faatiha. Manaa si en faamii ɗoo. Foti imaam janngi feɲɲini, maa o suuɗi, an wonɗo ɓaawo ɓaawo on, ko maa janngaa Faatiha. Kamɓe ɓe yaari ɗon. Ɓeya kamɓe ko ɓe inni jooni, kamɓe ɓe ƴetti wonndema, ka Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maaki ɗon, "Wa iza quri'a al-Qur'an, fastami'u lahu wa ansitu." Qur'an janngaama, haray deƴƴitee, heɗitoɗon. Ɓe inni kamɓe, ha? Ok. Waye, ɗum Allah subhanahu wa ta'ala o daali. Jooni, wondema si Qur'aan no janngeede ko yo deƴƴito. Kamɓe ɓe inni awa haray si mo janngude o feññina, wano futuro, e geeƴe, e subaka, o jannga yo feññina. An haray naa yaa janngu, masalan, futuro on ko daaɗe ɗiɗi o janngata o feññina. Ɗon haray naa yaa janngu Faatiha, an ko yaa abbo haa so inni wala daalliina, an wi'a aamiin. Amma non darnde tammiire nden, nden ɗon o suuɗay nde. Kanko imaamu on, ɗon haray an ko obligatoire ma jannga Faatiha, parce que himo deƴƴi kanko, on ko janngata kon ɗon a alaa nande. Ko ɗii ɗoo piiji ɗiɗi woodi. Jooni non, ɗii ɗoo ɗiɗi fow muuɗum ɓay dalil no woodi, haray ko on tigi huutor. Mi jonna on ɗoo misal. Masalan, Hollande ɗoo, hiɗen faalaa soodde teewu ko ñaamen enen julɓe ɓen. En arii ɗoo e boutique no winndi halal. En naatay sooden ka. Dalil men on ko honɗum? Ko parce que hino winndi halal. Si Alla nanngoyay ko winnduɗo halal on, ko ɗum waɗi. Goɗɗo yo eto o heɓa dalil. Sa etike haa a nanngitiraama biihu, aɗa heɓi problème. Parce que o yaha jonɗo e leydi tata, na leydi julɓe. Haa miɗo faalaa ko mi ñaama, mi yii pita. Haa pita on ɓe inni ko julɓe no yeeyde. Alla wallu ɓen ɗon julɓe, hara ko pita ɓe woni yeeyde. An a maraa problème, parce que a yiyataama ko ñaametee julɓe. Ka. Bon, ɗoo no winndi halal, alhamdulillah, mi yii ka winndi halal. Si tawoyi wanaa halal, an a maraa problème. Parce que an a mari dalil, a mari seede. Ko ɗum naatirɗaa, sooduɗaa teewu ko ñaamuɗaa kon. Ɗoo kadi ko même chose. Ah, min dey mi janngaali Faatiha sa imaam feññinta, parce que imaam ɓe goo wi'i wonde ma haray si no janngeede feññinay mi janngu. Miɗo mari dalil. Oɗa kañum janngay, o lande o ina, ah, min dey ɓe inni wonde ma ala kulli haalin ko mi janngu Faatiha. Jooni non ɓeɗo ɗiɗo waɗa yeddondirde. Ah, onon, onon, ko nii maa ko nii. Mo kala yeddondira ɗon, maraa faayida bus. Parce que mo kala no mari dalil. Haray ko ɓer ɗum ɗoo. Assalamu aleykum. Haray ko ɗum ko Amiru maaki ɗoo kon. Oya ko aaya Qur'an, oya ko hadiis Nelaaɗo on. Mo ko ɓe addi kon misal ka Docteur Tahir ko hadiis Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oya wi'uɗo ɗaaɗe wota on janngu Qur'an, deƴƴitee ko aaya kadi Qur'an. Haray non ɗi luutondirta, ko faamugol men ngol woni différence. Allahu a'lam. Woɓɓe lanndi, wo en buy e men yi'ii ɓe karamokooɓe men wonɓe waɗde yewtere nii ka Facebook. E ɓe waɗi yewtere buy ɗon. Piiji buy ɓe yewti wonndema si tawii goɗɗo e moodi mun haɓi, hay si ko milliard moodi makko darniri suudu ndun, haray ko moodi makko duwaa mo ko valise mun on yalta. E ɗun ko go'o. Ɗiɗi on kadi ɓe maakuno, haray musique on e harma. Wo haray Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ɓe heɗitino e musique. Kono e nder ko ɓe yewta kon fow kadi haray ɓe addori aaya Qur'an. Haray onon ɓee karamokooɓe tooliiɓe ɗoo, wo ko honɗun wi'uɗon e ɗun ɗon? Awa, en nanii lanndal ngal ɗoo, en fow meɗen, en fow meɗen kadi hiɗen jentaade. Ngal lanndal ɗoo, onon sonnaaɓe hiɗon mari réponse on ka? Onon sonnaaɓe no jogii réponse ngal lanndal. Jooni menen kadi men lanndoto. Menen kadi men lanndoo. Hakkunde mon e Alla, ko ko wowlaa ɗoo, hakkille jaɓi ɗum? Ko fowni? Hakkil jaɓataa ɗum ɗon. Hakkil jaɓaa ɗum. O jaɓataa ɗum ɗon. Ko hakkil no woodi ko jaɓata. No woodi ko hakkil jaɓataa few. Ɗiɗi hara on tigi juntara hoore mun nden, o annday ɗum ɗon wonaa ko masa. O ko siffete ka média wano Facebook e ko nanndi e muɗum, e jamaa wattanay hakkil moƴƴa. Jooni wowlooɓe ɓen ka Facebook ɗuuɗi, wowletee ton kon kadi ɗuuɗi. Hannde ɗen wuuri e zaman majjere nden e majjinooɓe ɓen ɗuuɗi. Hunnugol anngal hunnugol ahadi, e ɓe hunnataa ahadi ɓen, ɗun no ɗuuɗi aduna on hannde. Haray ko yo on tigi en reeno. Haray non mi woytoton ɗoo goɗɗun. Fedde wi'eteende nden Shi'a. Ko yo goɗɗo reeno e maɓɓe. Moƴƴa. Janɗuɓe ɓen ka fulawa to, hiɗen anndi kon dooñorgal ka. Dooñorgal, sa ari takko maggal, si tawi ɗa watti conci boɗeeji, kono wi'e ton dooñorgal, onon no ɗon anndi ɓe juuɓe ɗa. On ɗum wi'etee Nederland. Voilà. Sa yehi takko maggal, conci ko wattiɗaa kon ngal wayto couleur ɗi conci ɗon. Alla no mawni ka. Ko honno kun kullu waylori on couleur kala ko jogiɗaa? Ko Alla waɗi ɗum ɗon. Awa Shiya ko non wayi. Si ɓe arii ka wonɗaa ɗon, ɓe wa'i no wayirɗaa non haa ɓe annda fii maa, ɓe ukkoye non ka jahannama. Ko non ɓe wayi. Donc, si a anndii goɗɗo ko non o wa'iri, ko yaa reeno e makko fattirde e reenagol. Mi jonnay on misal. Naa non Shiya fii Shiya wonde woodi fii mon ɗoo, kono mi jonnay on tun exemple ji maɓɓe. Kamɓe ɓe tagini wondema yo njulaajo iw Lagine. O ara ɗoo, o yi'a ɗoo jiwo ka laawol, o inna miɗo faalaa ma jombude embere un mois. Si ɓiɗɗo heɓike ɗum, kanko o hooti Afrik, debbo on heddoo weldude e ɓiɗɗo on. Hakkil no jaɓa sugu ɗum. Ko hombo dépensata ɓiɗɗo on jooni? Ko honto on nodditirtee, yahuɗo Afrik kono gasa e makko yiddataa aduna? Haray ko sugu ɗin tigi ɓe jogii. Haray non, si goɗɗo no yewtude, hakkille maa nden hankadi ɓay Alla no hokku ma hakkille, ko yaa senndindiri ko moƴƴi kon e ko boni kon. Sina hara mi faayu, mi nanii aayeeje ko o janngaa kon, tawi ɗi ko aaden gooto on. Ka o wi'i ɗon, ka Alla lanɗo wi'i ɗon, "يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم ولا تخرجوهن من بيوتهن." Ko ɗon kanko ƴetti aaya ma on. Sikki si mi faami, mi anndi sugu ɓen mi jentaako ɓe ɗo déjà. Parce que on anndi wondugol e Shiya ko perdugol tan. Ɓe perdinte woni tan. Tan on non hiɗen anndi anglais ɓen wo, time is money ka. Saa'i on ko mbuuɗi, himo hitti. Huutor saa'i, saa'i woɓɓe inni, الوقت كالسيف. فإن لم تقطعه قطعك. Saa'i on hino wayi wano kaafa, si a taƴiraali ka, ka taƴete. Jooɗagol ɗoo e jentagol piiji ma wowlugol piiji ko maraa faayida. Sa yehi ɗoo a golloyi intérim ɗoo yontere ɓe yoɓaali ma, mi sikki a yettetaa ɗon ka. A yettetaa ɗon aduna, parce que aɗa wayndiri ko mbuuɗi on a yahande. Haray piiji goo no ton, na on tigi perduta mun on e jentagol ɗi. O aaya ko wowlaa fii mun ɗoo, fuɗude aaya on, Alla no laɓɓini pos, "يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن." Ko onon yo ayyo annabiijo on, si on ngol edda on. Hay ɗum en alaa waɗde. Enen ɗoo, si gorko e debbo yeddondirii ɗoo, pif, e yaw. Islam na ɗum wi'i, ko yo won ka suudu ton. No gasa nde edda on no timma, Alla inni yeeso ton, لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. No gasa e nder ko wondoton kon ɗon, hakkille yiɗitay ko añunoo kon. Ko ki añunoo kon ki yiɗita. Hara na haa nodda yimɓe, ɓe no hadiranee lammo, imminee yahanooɓe, artirooɓe, jeejooɓe, ɗum fof haray maayi. Ɗi tawi mo ka suudu maa ton ka. Kono ko lislaamu on woni en alaa huutorde few. Enen ko ko faalɗen ko wonɗen waɗde. Yimɓe si wondii no anndaa ɓe haɓay, ko ko feƴƴaa ko wowluɗen ɗoo kon. Jonna on ɗoo misal, seeɗa nii. Si en lanndaama jooni ɗoo, ko honɗun e cadeau ɓuri moƴƴude ko goɗɗo neldata mawɗo mum? Est-ce que eɗen anndi? Cadeau ɓurɗo moƴƴude on ko goɗɗo neldata mawɗo muɗum ko honɗun? Du'a. Woɓɓe inna ko otowal, gasa ko Ferrari, maa si naa ɗun ko Nissan Qashqai, maa si naa ɗun ko étage. Paykun lanndino karamokoojo wo ko honɗun e cadeau ɓuri moƴƴude ko mi soodanta mawɓe an ɓen. Paykun no sikkude karamokoojo on innay yo ndaaru ɓuri seerude prix ka boutique ji Wano ko aéroport o sooda ton o adda o jonna mawɓe makko ɓen. Karamokoojo on inni wo cadeau ɓurɗo moƴƴude mo neldataa mawɓe maa ɓen on, ko si a feewii. Peewal maa ngal. Ɗa anndi fii on, si mi soodoyi ɗoo Ferrari, mi neldi biro an, maa mi soodni ɓe avion. Ɓasa avion on lannay ka. Kono si mi feewii, en fof ɗen anndi, goɗɗo yaroowo beere, mo yiɗi ɓiɗɗo makko yaru beere. Fiimoowo no yiɗi ɓiɗɗo mum fiimu. O yiɗaa ka. Jooni non ɓiɗɗo maa on si no feewi, hiɗa anndi o du'anto ma ka aduna ɗoo, si a maayi kadi o du'ano ma. Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maaki, wa si mi arti e ngol ɗoo konngol yiltagol naane e ngal lanndal fii ɓee haɓuɓe to, naɓi ñaawre mun nden ka laamu. Ko ɗum fof mi woni jaabaade haa hannde e nder woni wowlude kon. Jooni, ɓiɗɗo maa on, Alla waɗii mo feewi. Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maaki wondema si goɗɗo waalike maayi, golle makko ɗen fof kuuɓi si wonaa piiji tati. Himo jannunoo woɓɓe. Ɓen ɓe o janni, fanniiɓe huutorde, compte makko on haray no udditi, compte épargne on, kono wi'i ton gaa, spare ni makko on haray no woni open, ñande ñande no naatude. Maa si naa ɗum, himo wannoo sadaka jaariya. Himo tawanoo e ittugol mbuuɗi fii kolor yo ase, maa si naa ɗum e jaami yo darne, maa lekkol ka ɓay ko janngata yo darne. Fanni no janngeede ɗon, no winndeede, baraaji no naatude. Maa himo accunoo ɓiɗɗo moƴƴo. Ɓiɗɗo moƴƴo on a anndi o du'anto ma, foti ɗa wuuri, si a maayi kadi, o du'anto ma. Avion wal ngal ɗa, si mawɗo on o maayi, avion maayi ka, parce que mawɗo on hooti. Ɗa non mawɗo on wuuri maayi, ɓiɗɗo moƴƴo ɗon haray o du'anaade mo. On anndi cadeau ɓurɗo moƴƴude on ko si ɓiɗɗo maa on feewi ka. Jooni non, est-ce que si a jonnii ɓiɗɗo maa on goɗɗo mo wonaa feewuɗo, hiɗa tanƴini ko o feewi? O feewataa aduna. Ɗoo ko o sifii ɗoo, fii wondema kala ko gorko on okkunoo debbo on, haray ko gorko on yaltu acca. Ko hombo mooɗon faalaa, si kañun e moodi mun haɓii, yo moodi makko mooɓu bagageeji mun ɗin yalta yaa accana mo ton? Ko hombo faalanaa ɗum moodi mun? Sikke tun hay gooto faalaaka ɗum ka. On anndi ka meɗen Fulawaa to, ko hasii kon si aaden e moodi muuɗum, maa aaden e ɓeyngu muuɗum, ɓay ko non wi'irta, si ɓe serti, tawa ɓe marnoo ɓiɗɗo. Menen ka amen ko Mombeya. Ko ɗon mi anndi fii muuɗum. Si tawii wonii ko gorko ɓe mari ɓiɗɗo hakkunde maɓɓe, gorko on no njanɗiroyi, o addata yumma makko ka. Sikki ɗen anndi ɗum ka. Kala ka rewetee, o mooɓa misin ɗen fof, o inna miɗo faalaa yo on walla yumma am arta ko galle baaba am. Mi sikkaa debbo no woodi faalaaɗo yo ɓiɓɓe mum ɓe njanɗotaa ben mum alaa ko galle ton, hara ɓe wuuri ka. Gooto faalaaka ɗum. Est-ce que kadi haray en huutorii ɗon nunɗal? Debbo on ko arata, o taw suudu no darnaa. Himo anndi ko no suudu darniraa? O anndaa. Oto mo jonnaa on, himo anndi ko no heɓori? O anndaa. Gorko on ko yaltu accita mo e ɗum ɗon, kañum haɓana. Jooni wallitee lan. Ɗo haray ko mi ɓeydata ɗo ko huunde wootere. Mi heɗitaaki vidéo, kono non yo a anndu kadi si tawii bone hino arde, wota jaɓu saakitugol, parce que ɗa mari ton geɓal goy kadi. Supposons goɗɗo addanii on ɗoo bone, onon kadi on ƴetti on haɓanii goɗɗo, anndi kono woni e saakitude yimɓe buy yi'a. Kon ko wonɗon e waɗande mo ɗon ɓe réclama, haray ɗo mari pourcentage, haray ko ɗum min ɓeydata ɗon fayda. Haray ɗoo, onon tigi on jaabanike hoore mon. Haray ñande goo min ka si mi heɓii tan min no gasa mi ndaartay seeɗa e mum, kono min mi ɗuuɗataa heɗitaade sifa ɗum few non. Haray ko miinata en ko e watta yeeri moƴƴa non, wota en ɓurtu saakitugol piiji buy ka Facebook ton ɗe. Sabu piiji buy kala ko partage uɗaa fof hendi, a waɗ ɗum tigi waɗ réclama. Mi lanndoo ɗon, Ustaaz. Si tawii non on tigi anndaa ko bone haa saakiti. No haray a nanngitirtaake, sabu Allah subhanahu wa ta'ala mo wi'i en ka Qur'an, o wi'i ka sakkitoode Suratul Baqara, Allah wota nanngitir men kon ko men anndaa fii mum. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Tawi men yejjitii ma men falji e mum, haray men tori ma yaafo men. Haray non on tigi nanngitirtaake. Woɓɓe lanndii wo toɓɓangol paykoy si tawii ko obligatoire. Haray e toɓɓangol paykoy koy ko waɗugol sadaka fii yo Allah subhanahu wa ta'ala e barkin ko ɓe woni e janngude kon, ko ɗum yiyata wano ka meɗen toɓɓanay on tigi, so hewti simoore kadi ɓe saahina, haray ko toranagol mo du'a. Na forcé to innugol si goɗɗo toɓɓanaaka waɗanaa cobbal, haray ganndal ko janngi kon o faamaali. Kono haray ko toranagol mo, waɗangol mo sadaka, fii yo Allah barkin ganndal ko woni e janngude kon. Kono ɓay Amir on no ɗoo, ɗon anndi mon ɓe yaa ko ɗon ganndal mawnungal ngal wonno duɗal njanal ngal, haray ɓe gelli fii muuɗum. Merci, on jaaraama. On anndi ka l'islam, enen kadi e mari ko wiyetee politique. Kono hara non wonaa politique jantorɗo on, politique moƴƴinoowo on. On anndi ka men Fulawaa eɗen mari ko wiyetee jerningol ka, eɗen mari ko wiyetee saahingol ka, eɗen mari ko wiyetee toɓɓangol. Ɗii ɗoo piiji wata mo aybina ɗi. Wata mo aybina ɗi. Mi yetton fii on. Est-ce que paykoy men ko si janngi lekkol on ɗoo, ɓe heɓoyi diplôme, ɓe noddi on, o yahay ka o yahata? So on yahii, ɓe waɗe cérémonie wano ɗum ɗoo, ɓe nodda ɓe, ɓe jonna ɓe diplôme on, on tiray photo ɗon e maɓɓe, hara on welti, ka on waɗata ɗum? Min waɗanto non, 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 awa. Voilà. Awa. Ko politique jo paykoy ko wakkilo ka. On politique woni ka men kadi. Ɓe innay ɗoo goɗɗo yo janngu Qur'aana on, hay so anndaa firo ngon, ɓe taarana mo meetelol ngol. Ko saara hankin, so mo yiyetano e koyenji, gila ka o taarana meetelol ngol ɗon, o yiyetay mo e koyen. Ko Qur'aana janngaa ka, ko politique. Maa ɓe waɗa alluuje. Tawi koy ko addane cobbal. Diplôme ji ɗi ɗoo ɓe jonnay ɓe goɗɗum ka. Ko fii on non yiɗanen ko heeferɓe ɓen kon yiɗaa ko men kon enen. Haray wattanay hakkil moƴƴa. Piiji goo no waɗee ton ko laawi fii huutorgol fii yo piiji ɗin marsu. Tamo aybina alluuje. Parce que aybina diplôme paykoy maa ko Europe. Ɗin non ɗiɗi de, ko ɗum ɗa ɓuri marde valeur. Toɓɓangol paykoy koy kadi no harmi. Wata mo aña ɗum ɗon. Ɓay ɗum woni ko laawol fii moƴƴingol. Mawɓe men ɓen, wata on sikku ko komooɓe. Mo no faala anndude wonde ma wonaa komooɓe, ɗum naa ko metti anndude. Ndaaree génération wano menen, mina menen. Téléphone fewndiiɗi hannde ɗin, enen e paykoy koy, ko honɓe ɓuri anndude fii majji? Paykoy koy. Awa mawɓe men ɓen, ko hakkille zamaanu maɓɓe on ɓe joginoo. Enen kadi ɗen jogii hakkille zamaanu men on. Ko ɗen jogii hakkille jogiɗen. Paykoy koy hannde no mari hakkille zamaanu mum on. Haray non wonaa yo mi juuti yewtere nden, haa haray ɗum e Alla fuu so alaa e muuɗum hino moƴƴi, parce que ko suusinaaɗo yimɓe ɓen fii janngugol. Haray Alla alaa e muuɗum hino moƴƴi. Wallahu ta'ala a'lam. Woɓɓe lanndii si tawii hiɗa ƴetti lekki ko pottindinta jiidi ndin, saa'i bee haray hiɗa yi'a ƴiiƴan seeɗa, ko haa saa'i hombo wonata si fuɗɗoɗaa juulude, ɓay haray saa'i bee ƴiiƴan no arta? Alhamdulillahi rabbil alamin. Haray ko inneten taw sonnaaɓe ɓen, ko ɗum waɗi haray ko maa jannge moƴƴa. En duwaa senndindirgol ƴiiƴan ɗan goɗɗo yi'ata fii lewru mum e ƴiiƴan ɗan goɗɗo woni yi'ugol ni normal. Ƴiiƴan, si tawii ko normal ƴiiƴan laaɓuɗan wonɗaa yi'ude, ɗum hattaa hannde kadi juulaa ka ɗalmaa e huunde. Ammaa si ko ƴiiƴan ɗan wonɗaa yi'ude lewru maa ɗan, ko ɗan ɗon wi'aɗaa hannde kadi a juulataa on tan ɗon, haray kadi si ko suumayee a hoorataa. Haray karamokooɓe ɓen hino ari, ɓe inni fuɗɗotooɗo ko maximum ko haa balɗe 15. No yeddondiraa non karamokooɓe ɓen buy, nde tawde non haray luutondirgol alhaali no wuuriraa non e cellal yimɓe ɓen, mo kala ko ndaarata ko tan sonnaaɓe fewndo ka wonnoo ɗon, ko honno ɗum woniri. Karamokooɓe goo wi'i, an hiɗa wownoo yi'o ella maa on ko balɗe tati misal. Haray woɓɓe goo inni ko ɓeyditotoo ɗon misal ko balɗe tati pet. Ɓaawo ɗum non haray hannde kadi a loototo fuɗɗitoɗaa juula. Si tawii kadi ɗan ƴiiƴan ɗan wonɗaa yi'ude, parce que haray hiɓe sifanii en ko honɗan woni ɗan ƴiiƴan goo on, ko ƴiiƴan tekkuɗan, ɓalejan, luuɓuɗan. Haray ɗan serti e ɗaya ƴiiƴan. Non si tawii non ɗan ƴiiƴan ɗaa ko simple, haray anndi hannde kadi hatta juula, hatta hoora, haray a ɗumannataako. Si tawii feƴƴii ɗen balɗe wi'aaɗe ɗon, haray hannde kadi a loototo, a continue juulugol, hay si tawii hino arte e maaɗa, haray E sen ndaari e defte buy, misal sen ndaari wano ka Muqaddimatul Izziya, sen ndaari wano defte goo buy, haray ɓe yewti fii muɗum, ko haa honto, kono wi'uɗen, haray ƴiiƴan ɗan mo kala hino sifii façon no ƴiiƴan ɗan wa'i non. Sonnaaɓe ɓen taw ko maa ɓe annda ɗan ƴiiƴan ɗon, ko ƴiiƴan honɗan woni ƴiiƴan lewru maa ɗan, ko ƴiiƴan honɗan woni ƴiiƴan wonɗan e yaltirgol nii tun, sabu hiɗa waɗi ɗun ɗon, maa wonɗan e yaltugol sabu nawnaare. Haray kala ƴiiƴan ɗan tawɗaa hinaa ƴiiƴan wonduɗan e lewru ɗan, haray a loototo kerenna, fuɗɗoɗaa e juulugol, haray a konsidirtaa ɗun ɗon. Ammaa ko karamokooɓe wi'ɗaa kon, haray habbagol ngol woni ko wi'i maximum ko haa ka waɗeɗaa ɗe ka fuɗɗotoo ɗon haa balɗe 15 ɗen. Si ɗun ɗon feƴƴii, haray hannde kadi wonaa lewru. Haray ƴiiƴan lewru makko ɗan, haray hannde kadi ko ƴiiƴan normal woni e arde on tigi, haray o continuay o juula. Haray non ɓay amiiru on no ɗoo, ɓe ɓeyditanay en buy, inchallah. Mi haray ko mi anndi kon ko ƴiiƴan ɗan on tigi ndaarata. Ɗan ƴiiƴan, si tawii ko ƴiiƴan ɗan o wowi o lewru majjan on, si tawii ko ɗan ɗon, haray o kalay beru ɗun ɗon. Wi'uɗen kadi ko ɓeyditata e aada makko ka o wowi ɗon, ko balɗe tati ɓay no wowi sansugol. Si tawii naa ɗun, haray hannde kadi o continuay o juula. Ammaa non kadi si tawii balɗe tati ɗen timmi, kono ƴiiƴan wonɗan e arugol ɗan ko ƴiiƴan laaɓuɗan, wonaa ɗan ƴiiƴan ɗan o yi'ata lewru makko ɗan ɗan, haray kadi fahin o continuay o looto o juula. Haray ko woni haray ko on tigi ɓeydata ɗon, haray on tigi laɓɓintinto chaque waqutu o salligoo o juula. Ko yaltata ɗon kadi tan mo woni e juulude on, haray ɗun ɗon kadi ella alaa. Ko wano non kadi mo perte nanngata kadi ƴiiƴan, ndiyan danejan yaltoojan ɗan, si tawii ɗun ɗon kadi haray toujours on ɗon kadi ko toujours o waqutu on si e wi'i o salligoto, kono haray alaa ko ɓeydita ton hay fuy. Allahu a'lam. Oustaz Bakar lanndito ɗoo, tawi a ɓeydi balɗe tati ɗen kadi, kono fahin taa ko ƴiiƴan pawɗan luuɓuɗan woni e arde. Haray fahin dootaade juula ka a continue kadi balɗe tati. Haray sen ndaari ko mazhab ko ɓeyɗaa wi'i kon karamokooɓe haray on tigi looto tun o continue o juula. Sabu aada maa on ko balɗe jowi wowɗaa, jooni a ɓeyditii kadi tati extra, haray ko on tigi looto juula hannde kadi. Min lanndoo ɗum ngal lanndal ɗon, lannditoo kadi fayi ko situation mo ɓe maaki ɗo ni jooni. Ɗo ɓay haray ko lekki woni sabu prolongegol haray ɗan ƴiiƴan ɗon. E ɗum ɗon, est-ce que no naati e nden ñaawoore maa ko ɗum ɗa naane fii mum? On anndi ɗo ko lekki ɓe ƴetti. Ko lekki kin woni sabu prolongegol ɗan ƴiiƴan ɗon. Est-ce que non ko ɓe ƴettani kin lekki ɗon ka ƴiiƴi ɗin hari hiɓe duwaa ƴettude ɗum ka ɗum tigi ƴettiray ki ɓay no faalaa tun ƴettude? Si condition alaa e ɗum ɗon, a yahat ko on anndi système ɓanndu makko ndun ɗon, on anndi kanko waɗi lekki kin provoqué continuegol ƴiiƴan ɗan. Ɗum waɗi no ɗuɗɗani seeɗa. E hajja e lanndi ɗo ɗe laamanii ɓen e nder sonna ɓen e nder erto ɗo, peeji 12. Haray ɓe lanndi jooni non, an ƴettuɗo kin non ɗe lekki ɓay haray ko sabu kin non ɗe kadi woni ƴiiƴan ɗan hino arde, est-ce que haray no haani? Haray ko wiyetee ko ɓuri ɗuuɗude kon fayda, si a waɗii ɗun ɗon kadi tawii no arde, a yiltito ka docteur maa, haray ko docteur maa waɗa ino ko ɗun ɗon moƴƴanaama, si tawii ko ko waɗaa ɓe itta fii wota tampin ɓanndu maa ndun. Kono haray an ƴiiƴan ɗon, an considéraaka ko ɗan haɗay e fijita e moodi maa, maa ɗan kalete juulugol, maa ɗan kalete goɗɗun goo, haray dewe maa ɗen fow a continue. Mi sikki hajji en ko faalaa sifanaade wonndema haray naa on tigi ƴettu tun lekki tun no faalaa ƴettugol ko taw hara sabu no woodi. Sabu on masalan, yahooɓe hajju ɓen ɗoo, on tigi sago muuɗum haray naa yo heɓu ko empêchata mo fii hajju on. E haray ko wano ɗoo ɓe posé question on. Haray ɗoo si woni ko nécessaire parce que on anndi lekkere goo kadi no meminana goɗɗo nawnaaje goo. Yo non ko on tigi évite. Parce que ɗum ɗaa ko Alla waɗi, ko naturel, ko Alla waɗi ɗum, ko kanko waɗi. Himo yaafi kadi piiji tawaaɗi ɗin, himo wi'i mo yaafi nder ton. Amma non, masalan, on tigi no waawi ƴettude ɗoo, si mo yahude hajju, sago makko hara naa yo, ɓay hara yahugol ngol ɗon naa ko weli fii. Haray wano an senngo ɗon, haray woɓɓe no newni ɗum ɗon. Kala ko tawata memminanta on tigi problème, haray himo newnana wano yahugol hajju on. Amma non si on tigi arii gaa, haray kala ko tawata kon haray wonaa ko nécessaire, haray on tigi darto fii affaire ƴettugol ɗum ko pottinta kon ko annduɗen fii mun non, ɓay ko Alla wano ɗo waɗi e hoore on. Ko ɗo wonnoo ko ɓe faalaa ɓamde fii mun. Woɓɓe lanndii wo si tawii ɗa watti on no sokeeji, haray ɗi juuti haa ka koppi, kono hiɗi tufori dow. Haray si no dagii e maskugol hoore ndin ɗon. Hara sokketiiji ɗin, si tawii ka ɗi tufii ton no feƴƴi e kolɓule ɗen, haray hannde kadi haray no sella ka maska e mum. Ano karamokooɓe goo déjà no wi'i hay si tawii ko ɓuɗɗum toso ko tufii e muɗum, hatta maska e hoore muɗum, hay si ka teppere maa ka doma, haray Allahu a'lam, haray ɗo waawi maskugol e hoore mum, kono ɓay haray no gasa amiren no mari ko ɓeydata ɗon seeɗa e mum. Ok, haray Allahu a'lam, haray on tigi no waawi maskugol e hoore muɗum. Woɓɓe kadi lanndii, wo si tawii goɗɗo heɓii accident de travail, ko ɓuri kon haray ɓe yoɓete mbuuɗi. Est-ce que non ɗin ɗon mbuuɗi haray hino moƴƴani on tigi ka Islam? Haray kala ko sariya on wotti ɗoo, tawa ko sariya on wotti hiɗa mari droit henndaade, haray min mi yaali ella e muɗum, parce que ko haldigal jamaa on. On mbuuɗi ɗi wonɗaa henndagol ɗon, naa wonde ko BDRF on mari waɗugol ɗum ɗon ɗen. Ko fow fottani yo jonne. Ɗum no wawi ko ɓeynata ɗo e jooni, 1er janvier, si tawi ɗa ka nder suudu ma, ɓe yoɓete ɗum ɗon. Ko ko fow haldidaa fottana. Ko haldidaa fottidaa kon yo waɗe, min haray mi yaali ella e muɗum. Kono ɓay haray amiir on no ɗon, o gasara ɓe faami lanndal ngal ɓuri lan, ɓe waawi ɓeyditande. Kasi ɗon, kono ɓe sifori non, haray ko non woni piiji ɗin. On anndi ɗo, o sariya ɗo, enen en aru, koniren hoore meɗen ka leydi kadi. Bon, no woniɗaa hoore maa ɗoo woo, haray maa habboɗaa sariya kala woolaaɗo fii mon ɗoo, haray ko maa o rewa e hoore maa. Si wanaa hara ko ko lonndirta ɗen maa ka diina. Ɗun haray, ɗun ɗon hiɗa waawi évitude. Masalan, ɓe inna maa ɗoo, sa gollay ɗoo, maa ñaamaa kose. Hiɗen anndi ɓe wi'ataa ɗun. Kono si wonaa ɗun ɗon, hiɗa waawi innude a anndi ɗun ɗon tawni ko maa ñaamaa kose, haray a gollataaka. Kono ɗoo, ko sariya wowlaaɗo fii muuɗun. Bon. Ɓe wi'i jooni si goɗɗo golli e oo ɗoo société, maa, masalan, o golli e oo ɗoo société, haray prime de fin d'année no woodi. On tigi memi mbuuɗi vacances woo, si kala ɗa kadi ko gootun. Mbuuɗi vacances on, kono menen Belgique to, mbuuɗi vacances no woodi, prime de fin d'année no woodi. E ɗun non fow on tigi hendoto. Si goɗɗo gollaali o memay ɗun, o memata, ko parce que a golli heɓuɗaa droit ɗun ɗon. Chômage kadi, ko si a golli heɓa droit chômage. Naa ɗun ko ɓe naɓirte wano menen to, ko ka wallooɓe ɓen, ɓen ta ko CPAS. Onon kadi ga mi famini haray ko wano non. Prime de fin d'année kadi ko wano non, si a gollaali, a memata. No woodi non, ino woodi woɓɓe sattinayɓe. Ɓen na jooni, masalan, wano menen to, ɓe mari ko ɓe jonta goɗɗum, wano 1er janvier ni. Mais goɗɗo mi heɗondirno fii muuɗum, suka musidɗo meɗen mo Syrie. Bon, ɓe adda paquet hoy. Hara ko biscuit e ko nanndi e muuɗum won nder ton. Piiji tawɗi no duwa ñaameede. O inni o kanko o ƴettataa parce que ko fii feeto maɓɓe kon. Mi lanndii mo question gooto, tawi alaa ko jaabo. Mi lanndii mo, min mo enen. Tawɓe ɓen alaa gollude o société, wonɓe yaasi ɓen, est-ce que ɓe jonnoyi ɓen cadeau? Ɓe jonnaali ɓe. Parce que ɓe tawaaka e gollugol nder ton. Ko ɓe jonniri ma cadeau on, ko ɓay ɗa gollude ka société ton. 1er janvier, an a participa e célébrugol ɗum. An ko a wonɗo gollude en tant que golloowo. Si ɓe addi cadeau ɓe jonni fii ɗum, ɗa mari droit jaɓugol. Parce que si a alaa gollugol ton, a memataano ɗum ɗon. Donc, ɗoo kadi ko kamɓe hooti wonndema goɗɗo heɓi accident de travail, hein? Haray mo hendoɗi no mbuuɗi. Bon, jooni lanndoɗen kadi hoore men ɗon. Ko ɓe wi'i kon ɗoo jooni taxe ɗi ɗin joɓeteeɗi ɗin si hitaande lanni. Kono menen to ɓe adday kaydiiji. Woɓɓe no woodi hara ko ɓe remboursé, woɓɓe no woodi hara ko ɓe remboursu. Woɓɓe no woodi ko ɓe jonnite, woɓɓe no woodi ko ɓe jonnu. On kadi a jonnay ka, ma a jontete. O muɗum haray a naati nder ton. Voilà. Haray hiɗa naati e on ɗon, honno wiyetee procédure, wonaa an sinci on sariya ɗon. Haray ko dagani ma, ko lakkere ma nden jonnu ma ɗum ɗon, wallahu taala alam. Goɗɗo lanndi, wo bii o hewti e ndii leydi, haray o etike yo wondutu e moodi makko e nder suudu wooturu, kono haray moodi makko jaɓaali. Moodi makko hino gollude, kanko haray ko social o woni ƴettude. E nder ko o ƴettata social on kon non, o etike haa o ronki, moodi makko haa jooni jaɓaali. Lanndal makko ngal non, jooni o heɓii golle, kono toujours golle ɗen haray ko social on hebbintintanno mo mbuuɗi ɗin. Lanndal aranal ngal, si tawii jooni toujours ko ɓe hebbintintoo kon, si tawii haa jooni ɗin mbuuɗi ɗon haray no daganii. Ɗiɗaɓun ɗun, ɓay haray o etike haa yo wontude e moodi makko e suudu wooturu. Si tawii jooni non mo waawi werno kadi on gorko ka suudu, maa o, si tawii o lannditoto hoore makko, ɓay haray ko iwannoo ka men, o ari ɗoo, haray ko yo wondu e moodi makko. Mi alaa e jonno Amir fes, ay ko lande Hollande ni. Hara ɗum ɗum, hara ɗum ɗum, on ko ɓe hebbintinta ɗon no dagi. Parce que ko officiel. Hino dagani ma. Ɗimmun ɗum, a maraa droit aynugol fii an e moodi maa, on wontidaali nokku ngootu, a lanndoto hoore maa. Haray ko mi faalaa e a lanndo hoore maa, ko fii honɗum haɗi moodi maa jaɓa wontidon nokku ngootu? Ko honɗum waɗuɗaa effort fii an e moodi maa yo wontidu nokku ngootu? Parce que ko ɓuri ɗuuɗude kon, si a waɗanii lan ɗoo, ɓe Alla waɗa wi'i e wontiday ɗoo, kono ɓuri paykoy ko to wonata, ɗum to ko to wonata. Mi tawi hay si mi aroy ɗon de mi tigita ho ko ñamaande mi yaltoyta. Min nay mi wakkilaaki. Daroɗaa ɗon inna e min mi etike haa mi ronki, ko honɗum etiɗaa? A etaaki ka gunndo fus. Mais ka kene, hiɗa hollude ɗa etaade. Si naa ɗum a wiyani jooni aru ɗoo, si ko 1000 euros wonɗen heɓgo, ndaaren no 1000 euros on yaltira e dépense ji men ɗin. Kono si an tigi a fuɗɗike winndu alluwa, ɗum ɗoo ko to, ɗum to ko to, ɗum to ko to, ko si a aray ko nii wondirte, o aroyta. Haray waɗaali effort moƴƴo. Haray min ko mi innata aranun ɗum, a maraa droit lanndagol hoore maa, inna mi hettay hoore am fii ɗum ɗon fes. Ko yo a waɗ effort moƴƴa fii no convainkiraa mo haa wontidon nokku ngootu. Ɗimmun ɗum, ɗin mbuuɗi ɗi wi'uɗen no waɗana ma ɗa, haray hiɗi ɗumanni. Mi alaa jonno hay amir on koy ɗon ɓe sakka ɓe ɓeyta goɗɗum. Ok. Mais en principe, selon diina Islam, aya goɗɗo so jommindiri ko yo wondu. Effectivement. Kono ella on ɗoo, min alaa e ñaawude gooto, parce que wonde kadi sonna ɓen no waɗane condition tawa. Ok. Ko ɗum ɗo, en principe, debbo ɗo ka jeejugol moodi mum ɓe wondu. Ko jombinani mo ko fii ɓe wondu nokku gootu. Effectivement. Kono jaaja mi waɗay tun exemple. A jombiiɗo goɗɗo addii mo. Fewndo ko araynoɗaa, ettotoɗaa, a waawaali officiel addugol mo ɗo wontidon nokku gootu. Tawi ko maa o ara o lanndo. O lanndoyke ɓe jonnii mo suudu. Jooni ɓe yoɓude mo 1000, o heɓa 1400, maa 1300 euros. A innii mo jooni si en wonday nokku gootu, kindre baysla, kindre korti, wonaa e wonu fii mum. Go'o, ko exemple tun mi waɗi. Jooni non, aide ji ɗin fof ko ɓe ndaarata ko hakkunde mon no wonno e golle ɗum. O tawi so aroyii ɗon, jooni suudu ndun on yoɓanay ndu 600 euros exemple. Tawi o yaltoyta, ko maa o inne jooni si on waawataa wontidugol nokku ngol. Ko maa o ƴetta chambre wona ɗon, ɓe social wallito ma yoɓane ɗumaaji goo. Jooni non si tawi on tigi hino faalaa yo ɓe wondu, kanko kadi ɓay ko moodi makko addoyi mo, addi mo haa ɗoo de, ko faalaa yo ɓe wontidu. Kono so a yii ɓe wontidaali, ko parce que condition ji no hakkunde maɓɓe ton, kamɓe ɗiɗo. Ko kamɓe non régilta ɗum non. Ko ɗum waɗi si mi inni, a duwaaka jeejo ɓeyngu maa aro wontide. Ko ɗum waɗa etaade mo ko yo aro. Kono en ariino ɗoo, ɓe holli en hiɗen mari droit ji. Ok, jooni hiɗen ndaarude droit ji ɗin, yejjiten devoir ji men ɗin enen kadi. Ah, kono min, je me dis que si tawi ɓe ɗiɗo kala hiɓe jogiti salaire, hiɓe waawi wondugo ɓe wallindira. Ya, si tawi ɓe gollidude, ɓe haani wondugol nokku gootu, ɓe jogiti salaire. Kono on to ella woni, Ɓe waawi wondugo. Kono on to ella on woni, ko nokkeeli ɗiɗi ella on woni. Parce que en anndaa ko honɗum haɗi ɓe wontida nokku ngoo. No gasa ko ella gorko on, no gasa ko ella debbo on. Si en wi'ii ɗoo de jooni debbo on no waawi lannditaade hoore mum, en créé problème. Ka, ko en innu taho ko ɓe jooɗo ɓe yewtida. Ɓay Alla waɗi mawɓe ɓen no ton, maa ɓe etto ɓe ɓe wowlidi gaa ɓen, ɓe etto ɓe yewta hakkunde maɓɓe, ɓe wontida nokku ngootu. Kono non, fii moodi maa hino too, an hiɗa too, ɗum hollaali ko yo sertu taho. Iya. Amir. A woni a jii Amir Jaw, kono mi faalano ko Amir yonɗo ɗo, parce que fii ko hino gaɗe, no suuɗi ko Amir anda, andi. Mawɓe ɓen ɓe innay wo, wo ko jannguɗaa wo, si a jombaali, a waawataa ñaawde hakkunde jombidirɓe. No woodi koye moy goo no ga, koye Amir anda, kono ka kene ɓe yi'ataa koye ɗon. Ya. Min kadi miɗo mari lanndal, ko goɗɗo goo no faalaa naɓugol ɓiɗɗo mum hajju. Kono ko social woni ñaamude, o inni non wo o nani ɗum dagaaki naɓirgol mawɓe ɓiɗɗo hajju. Est-ce que ɗum honno woni? Gasi, en après jooni haa lannde, ɗum ale, min après, min jaaboto lanndal mooɗon ngal. Haray faamike ɗo ɗe taho, aranun ɗum mbuuɗi ɗin no daganii mo, ɗon mo kala ɓurti weltaade, lanndi ɗon déjà weltike. Parce que mo faalano yo ɓe ɓeydan mo kadi seeɗa. Ok, amma non lannditagol moodi makko fii yo ɓe sertu, alaa to fes. Ustaz. Ko jommani ɓeyngu mum, ko fii no ɓe wondira financena ɓeynguure makko ni. Jooni non o addi ɓeyngu makko, o waɗi social fawtude ɓeyngu makko. Kanko ko woni heɓude ko o alaa ñamminde ɗum ɓeynguure makko ni. Ɗum ɗon no haray ko honno woni? Parce que haray sariya no yamiri ko kanko doit financude ɓeynguure makko ni. Effectivement. Kono sariya on kadi no yamiri sonnaajo on. Sariya on kadi no yamiri sonnaajo on ko yo ɗofto moodi makko, ko ɓe heɓata kon ɓe senndida. Awa, amoy ka. Jooni non, as an example, hara duuɓi ɓe hoore ko ɗo heɓata ɗum. Ɓe faalaaka senndugol ɗum ɗon e ɓeyngu maɓɓe. Ɓe faalaaka senndugol ɗum e ɓeyngu maɓɓe. Parce que ɓe ƴetta ɓeyngu maɓɓe, ukka ɓe social. Yo ɓeyngu maɓɓe heɓu feere, kamɓe kam ɓe heɓa feere. Jooni non, sariya Islam on ko yamiri ko ɓe wonde e ɓeynguure maɓɓe nden, ko lakkere maɓɓe nden, ɓe financira ɗum ɓeynguure maɓɓe, ɓe ñamminira ɗum ɓeynguure maɓɓe. Ko fii ɗum non, si duuɓi ɓe ne ƴettude ɓeyngu mum naɓa social, kañum golla. O hara ko woni gollude ñammita ɓe. Haray ella gooto hino ton. Ella arano on, hari fewndo ko addaynoo mo, naa officiel o addi mo, tawi ko maa o lanndoyo. O wowtii goɗɗum goo. Ɗiɗi, fewndo ko arno o jonnaa suudu, innugol jooni eggu ka suudu maa to layɓe 1200, ko woni desidugol aru ga hara ko min fewjata, sa yahay soodoygol ko min jonnete 10 euros. Sonnaajo woni alaa e jaɓude ɗin piiji goo. Nokkeeli goo. Ɓe kadi nokkeeli goo. A mi jaɓi. Ɓe kadi nokkeeli goo, ɓe maɓɓe ari ɗo lanndike e ɓii kaydi. Ɓe bañaaki yahugol waɗa registration ko honno ko kamen to ina min jommi fii no mi financera ɓeyngu. No, ɓen worɓe ɗon, min ñaaway ɓe, parce que ɓen non ko ɓe waɗi kon moƴƴa, ko ɓe waɗi kon moƴƴa. Kono non sertugol alaa ton. Goɗɗo koye sertata ɓeyngu mum, moodi mum fii ɗum ɗon. Aha. Islam no yamiri ko an duwa ñamminde ɓeynguure maa nde. Ɓeynguure maa nde kadi koye ma duwa. Donc, si Allah jaɓi, men ɗaɓɓita, hara ko ɓe tummude. Si Allah jaɓi. Ɗo, on jaaraama, men weltike. Woɓɓe lanndii haray suka e jiwo hiɓe faalindira fii njombugol, e njombindirgol, sorry. Kono annde jiwo on haray suka on ko julɗo, kono o fiimay, o yaray, haray si tawii himo waawi jaɓu ngal dewgal ɗon ka, haray himo waawi tertaade. Naam, haray en ndaari en tawi haray oo ɗoo jiwo, ko jiwo kelɗuɗo, wakkiliiɗo, faamuɗo. Condition makko on ko condition timmuɗo. Ko fii honɗun? Yarugol ngol no tawaa ko bonnata dewgal. Ɓay en fow eɗen anndi si goɗɗo yaroyi ɗoo haa o sulii, o arii, en anndaa ko no waɗata. Emo waawi warde hay debbo on. En yii ko ɗum woni waɗde Europe ɗoo hannde. Memugol ɗin piiji ɗi Alla yiɗaa ɗon, ene memminde problèmeji moolanaaɗi. Donc, haray min lan tawti jiwo on, yo pose condition makko on, ɓay o anndi suka on ko nii sifori, o wi'a mo wondema min si en jommindiray, awa haray a fimataa sigareeti, a yarataa beere. So waɗii ɗum, haray o tawaama e wonɗo waɗde da'awa. O anndaa e tiri baraaji ko o mari. Parce que o accinii gorko on fimugol, o accinii mo yarugol. Ko fii, si goɗɗo yaroyay ɗoo jemma, o ara ka suudu makko, ko Alla anndi ko watta, honno watta e ndun suudu. O anndi ka cuuɗi men kadi, no woodi no warren hara seytaan naattaa e majji. En fow eɗen anndi ko no warete. Si gorko no naatde ka galle muuɗum, maa debbo on, ko yo salmi. Si wonii a naati ka galle maa, a wi'aali, "Assalaamu aleykum," seytaane ko honɗun wi'ata? O wi'ay, o heɓii ka hiiron. groupe makko on, anndi mo wondi e groupe, ɓe na a e heli ka hiiren ɗo. Si gorko on maa debbo on ɓanni ñaamugol, o wi'aali bismillaahi, seytaane inna on heɓii ka hiiron, on heɓii ka waalon. Si ɓe naatii nder ɗon, ko ɓen takkon ko natti meyri wi'oton gaa non kadi. A waaway hoyde koyɗi. Parce que o huutoraali ko Allah jonni mo kon. Seytaan yiɗaa ka wi'etee bismillaahi, o yiɗaa ka noddintee, ɗon tinno waalo woni woodi ko waɗata, haa seytaan tawata naata e suudu ndun. Ɗum woni sabu haa ko memmina problème ji hakkunde gorko on e debbo on. Ko ɗum waɗi hannde peeraaji ɓurɗi ko watten kon, en ƴetta seytaan, naaten mo en dika cuuɗi meɗen, rondoweɗen mo, kanko e groupe makko on fow, naaten ka cuuɗi men ton, o ara o lanca. Parce que no wona wareede non, wonaa non. Dewgal humee ka jaami'u haa gaynee, tawa place no prépara to ko waɗetee ɗaa on. Ɓe ƴettoya ton non seytaane, ɓe nawora mo ka suudu, o lancoya suudu. Ɗum non fow haray en faamay ko honno yaaranten e fii muuɗum. Jiwo on ɗoo no mari droit innugol kanko, si tawii gorko on accitay fiimugol e yarugol, hara ɓe jommindiray. Tawi ɗum ɗon waɗaali, hara ɓe jommindirtaa, himo mari droit. Haray ko yo wakkilo ɗum ɗon waɗa. Mari on ɗon droit. Naam. Haray. Hino woodi yimɓe innooɓe, par exemple, gorko on inna, ok, mi jaɓi. Han jombindiron, jombindiron tun o fuɗɗitoo kadi, ɗum ɗon ko honɗum waɗata? Walla haray a waɗi ko moƴƴi ɗon, haray Alla nanngitirtaa ma, parce que a waɗi effort moolanaaɗo ɗum. Haray ko a ɓeydu non ko mbaatugol hannde kadi jejjira mo seeɗa seeɗa. Woɓɓe lanndii wo si tawii jiwo musiɗɗo maa feƴƴinii, ko honɗum, ko jiwo feƴƴini, naa nayeejo, haray ko honɗum waawata mo neldude ka woni ɗon? Fanno wetee, si musiɗɗo maa faatike, Nulaaɗo on, sallallahu alaihi wasallama, si goɗɗo faatinoke, surroyii mo ka qaburu makko, honɓe maakayno, "Istaghfiru li akhikum fa innahu al-ana yus'al." Insinanee musiɗɗo mon on ko fii nii, nii, nii himo lanndee. Hiɗen anndi ko goɗɗo lanndetee kon qaburu. Goɗɗo waalike maayi, o surraama ko qaburu makko, nde yimɓe no yahira ngo senngo ɗaa, malaa'ikaaɓe ɓen no arda ngo senngo ɗaa, ɓe lanndoo mo lannde ko lanndetee kon. Hombo woni Alla maa? Hombo woni Nulaaɗo maa on? Hombo woni diina maa kan? Réponse ɗii ɗoo question ji ko ka aduna ɗoo janngeten réponse on. Si a janngaali mo ɗoo, a waawataa mo jaabaade too. Haray musiɗɗo maa on si faatike, ko wi'eten kon si en fotti e faatunde, "Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa afihi wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi." Wano ɗum, Alla yaafo mo, Alla yurme mo, Alla naadu mo aljanna, Alla dandu mo naatugol yiite. Alla newanan mo jaabagol lannde ɗen, du'anoɗaa mo, ko ɗum ɗoo. Ammaa no gasa hara ko ɓe faalaa anndude, on tigi jannga Alqur'aana nelda mo, o waya. Mo jannganaali hoore mum Alqur'aana haa o maayi, naa yimɓe ɓen jannganta mo. Ko on tigi janngan hoore mum, utta hunduko maa kon jannga. Ɓeɗo ko waawuɗaa kon. Naa yo on tigi hinno ɗoo de, awa mi mooɓay ɗoo yimɓe ɓe janngana mo ɗoo Yaasin 40. Ɗum alaa nder ɗon. Nafataa mo hay fus, parce que o jannganaano hoore makko. Ka aduna ka. Ko on tigi ŋatano hoore muuɗum. Ko on tigi ŋatano hoore mum, ko on tigi ngollu. Alla ko inni ko, "Inna alladhina amanu wa amilu salihati." Ka, ko ɓen gomɗinɓe haa gayni golli, ko on tigi ngollu. Ko sa golli yimɓe yi'a ko no golluɗaa kon, golle ko golluɗaa kon, ko yaa gollu. Etoɗaa waɗaa goɗɗum, lakkere nden ko on tigi nguuru ɗum. Ko ɗum woni julɗo. Neldu musiɗɗo maa on, Alla yaafo mo, Alla yurme mo, Alla yarlo mo. Haray non ɗoo ko fii musiɗɗo o lanndii, haray no woodi piiji buy, ko on tigi waɗan tentin non mawɗo mum on. Alla yarlo ɓe, Alla yurme ɓe, ko ɗum asiɗennoɗen ɗon, haray golle ɗen alaa kufude, haray neɗɗo on muutike, ko ɗum ɗoo wonnoo ko mi anndi ɗo waawi ɓeydude. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Haray ɓe banndiraaɓe men ɗoo ɓe lanndii. Min miɗo ƴettude social. Enen, si mi hendike on social ɗon ɓe, miɗo waawi hajjinira ɗum biro am, maa baaba en am. Haray taw, si tawii condition ji timmuɗi ɗin fof haa ƴettugol ma social, haray social maa fi haray no harman ma on say. Kono non, ko an anndi si tawii preuve ji haaɗuɗi ɗin fof ɗi ximente waɗan ma forward on fof a timmini ɗi. E si tawii ko goɗɗum ko a yawtude ton. Kono lanndal ngal enen ɗin ɗon haray hiɗi daganii ma, hiɗi daganii ma. Haray non, Ko an waɗɗii hajju naa biro maa, kono non si tawii woni an a maraa possibilité yahude hajjoygol, sabu mankude kaydiiji maa mankude goɗɗum goo, a hajjinoy biro maa, haray hino dagoo mbuuɗi ɗin ɓay lanndal maa ngal naa fii si tawii a heɓay ton baraaji, ko lanndiɗaa ko si ɗin mbuuɗi no dagii, condition ji ɗin hino timmi. Ok, ko honno o yewde en ɗum ɗo, mais ɓaade ko ari moƴƴa ko amu. Ne, ɗum ɗon hino sella. Hay si ari ɗo hiɗa selli, hiɗa mari ɗum a kaydi fof, ɓenni makko ma jannga taho fii a nantondire, haray hino sella ne ka ƴetta social, haray naa fof social harmani, kono no woodi woɓɓe goo kadi wonɓe waɗude misproke, haray ɗum ɗon non, ko ɗum non woni ko ella on. Haray en daroto wano ɗo, on yaafoto neeniraaɓe am tedduɓe ko tawi konngol an ko wi'i e hoore mooɗon. Haray wano ɓe ɓe tinnon ka ñaamo meɗen ɗo, Hajja Faatumata en ɗo, e Hajja Jaariw Jallo wonɓe Norvège, haray ɓe tawaaka ɗo, ko kamɓe woni e nder ɗi peyji 12 laamiiɗi ɗo, ko kamɓe wonani en ko laami sonnaaɓe ɓen e nder ɗe leyɗe 12 ɗo fow. No tawa e maɓɓe Suisse, haa Espagne, haa hewti Norvège, e France, e Belgique, ɗi peyji 12 tigi tigi on. Haray ko kamɓe halfinanaa en ton, ko Hajja Jaariw Jallo wonɓe Norvège ɓen, e Hajja Faatumata en ɗo, ɓee ɗo ko e Belgique ɗo woni. Haray ko kamɓe laamani en sonnaaɓe ɓen e nder ɗi peyji 12 ɗo. Haray wano gelorɗon non, e Oustaz Ahmed Ba, haray ɓee ɗo ko Anvers ɓe woni, ko kamɓe kadi laamani en e diina kan e nder ɗi peyji 12 ɗo fof. Misal, hiɗon halfini lan Hollande, yo mi laamo ɗo. Si yani goɗɗum ko min ɓe woni noddude e Boubacar, miɗo faalaa ɗum ɗo Hollande. So ko min anndi ko honno mi régulirta ga, hiɗon anndi, Belgique ɓen hiɓe mari sariya maɓɓe feere. E intégration Netherlands ɗon kamɓe kadi ɓe mari feere. Ko min anndi ko honno mi ɗaɓɓirta ga haa mi faamodira e maɓɓe, kono ko maa mi jonna ɓe ko ɓe lanndi lan kon. Haray misal, no haddano ɗo fotta, misal le 15 ɗo men fottay ton, pays wano Hollande no inna yo ittu 500 euros. Kamɓe nay tun Aboubacar meɗen faala 500 euros. Ko min arata ga min haray de mo kala mo yo wallito lan mi heɓa 500 on, mi naɓa min kadi mi jonna ɓe ton. Haray Hajja Faatumata ɓee ɗo, ko kamɓe halfinaa ka côté sonnaaɓe ɓen fow. Haray si Allah on jaɓi, haray ko ɗum ɗoo ɗe marɗen ko waawete waɗugol ton. Mi jonnitay micro Alayji Ceerno e Useyni ke, inchallahu taala, ko non kontinirten piiji ɗin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray toujours mi yilto ɓaawo seeɗa e toɓɓere tawata hara lande ko waɗaa ɗoo ɗen, ko jaaba on tawi haray kala woodi faamuɓe e muuɗum, kadi so tawi on tigi no woodi toujours ko jilɓani mo e muuɗum seeɗa, lande ɗen haray mo waawi lannditaade toujours Amiir on, ɓaa ɗum feƴƴinde ɓe micro on, ɓe yewtana en ko mi holli ɗoo kon naane. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lanndal waɗaama ɗo, kono min lannaali faamude ngal moƴƴa. Jooni wano min e ɓeyngu an, hara meɗen wondi nokku gootum, kono si men yahii ɗo ka commune, men yahii, men wonii, men seedii ton, kono hara menen meɗen faamondiri, men seedaa. Kono jooni fii affaire sociale on, meɗen faalaa hara mbuukoy koy waaway daɗude seeɗa, hara ko mi gollata ɗaa ko waaway heɓude ko yonana lan e koy kan kadi ko heɓata to ko hara social o waaway rekkilde. Est-ce que ɗum ɗo no waawa sellude? Ɗanɗal ngal ni. Haray ɗo mi jonnitay Amiiro, mi memminay problème o mi jonnita ɓe. Watti ko Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki. Neɗɗo ko wota wonu janfotooɗo. No jeyaa e jikku moƴƴo jooni ko yewtuɗen, wota goɗɗo wonu janfotooɗo goo. Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man ghassana falaysa minna." O neɗɗo wonɗo e janfaade, o jeyaaka e groupe julɓe ɓe. Kono noon, naa fewde maɗa o yalti Islam woni ko ɓe faami ɗo de. Kono noon, haray ko yo tigi watta jiiɗi. Go'o. Ɗiɗi, Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ɓeynguure maa nden ko e ani iri ɓe ko dagi. Ɓe maaki, "Kullu lahamin nabaza fil harami fannaaru awla bih." Ko Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki on hadiise ɗon, haray ko e watta jiiɗi. Haray tati, hiɗa anndinde ɓiɓɓe maa ɓen fenaande, parce que ɓe naata tun en non ko firindi ni. A suusa wi'ay ko papa. Ok, ɗum ko go'o. Tati, e nayaɓun ɗum, a anndinii ɓiɓɓe maa ɓen ko fenaande woni ko wuuraa. Haray non fenaande ko huunde harmunde. Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, Sahaabaaɓe ɓen ko ɓe ɓuraynoo añugol fof ko fenaande. Sabu ko fenaande waɗata tawa hannde kadi piiji ɗin fof a waɗay. Haray ɗum ɗoo ko woɗɗitetee ɗum. Amma non, si on yahidii hake menti, on inni on serti fii on heɓu intérêt mum aduna. Haray taw lanndal an ngal, est-ce que taho ɓee sertuɓe ɗoo no wi'uɓe serti kun intérêt mum no nafude ɓe? Haray ko wirtere nden ɓuri mawnude diini nafoore nden. Kono haray ɗoo, min mi jonnitay Amir on. Min ko mi memmi tun problème ɗiɗi mi jonna Amir. Ɓay Alla waɗi Amir no ɗoo hannde, ko kamɓe regirta piiji ɗin fof. Ko woni tun haray mi annditinay en huunde wootere kadi no ɗon ɗen. Kala ko goɗɗo en yewtinaa nden, ko honɗum woni bakkaatu? Ko kala piihu kun tawata no sunnude ma ka ɓernde, a faalaaka yimɓe ɓen anndane. Parce que fii on ɗum, a faalaaka gouvernement anndu ko ko wonɗaa e wolo wonaa goonga, et plus ñande wo hiɗa suuɗaade, si ɓe nangii ma toon ko winndantee ɗo gute. Haray ko wattangol yeeni. Kono jooni non ɓay Amir no ɗoo, Amir ko waɗiraa kon ko golle moɗanaaɗe, ko kala lande sattuɗe, ɓe jaabanay. Haray Amir, mi jonnitii on ɗoo. Bismillahi rahmani rahim. Haray en nanii lanndal ngal en fow, ɓe lanndii kon. Ɓe wonda ko cuuɗi, ɓe yaha ko laamu, ɓe yeto laamu ngun, ɓe serti. Hara ɓe anndi ɓe sertaa fii no mbuuɗi heɓora. Min lamay ko mi lanndoo ɗoo. Hakkunde julɗo on e mo wanaa julɗo on, ko hombo ɓuri haanude e nulugol? Yaheteeɓe ɓen ka muuɗum wi'ee wonndema ɓe sertii, ɓen ɗon wonaa julɓe kaa. Yahooɓe ɓen ton inna sertii ko julɓe kaa. Hakkunde julɗo on e mo wanaa julɗo, mi tammini ko julɗo on ɓuri haanude e nunɗal kaa. Histoire waɗɗo Allemagne. Neeɓi, goɗɗo iwno ka men Afrique, kono arɗen gaa non. No arɗa ɗaɓɓere. O hewti Allemagne ton, o yi'i poliisi ɓen hino raɗoo goɗɗo. O lanndii ko honɗum o wona raɗoreede. Tawi ko iwɗo Afrique. Jogii cawlu mum no faalaa wano ko faalɗen kon enen ɗoo. Ɓay woni o wi'i police no raɗoo oya. O lanndii fulɓen ko honɗum o wona jokkireede. Fulɓen inni mo o jokkaaɗo on ko yeeyoowo conndi. Police no raɗaade mo. Suka on inni, "Subhaanallahi, wo ndaarii keefeero no raɗoo julɗo, fii yo julɗo on accu waɗugol ko boni." Mi teka non haala moƴƴa. Keefeero no jokki julɗo, fii yo julɗo on accu waɗugol ko boni. Bagage makko ngo mooɓi ɗon, inni kanko o ɗaɓɓataa ɗo mbuuɗi, o ɗaɓɓa. Si tawi woni ko a julɗo, wonu fier e diina maa kan, hara janfaaki keefeero. Jooni mi lanndoo on, heeferɓe ɓen ɗoo, si a maraa golle, ɓe jonte ko ñaama kaa ɓe jontaama? Ɓe jonnete. Si a gollii seeɗa, golle maa ɗen kupii, ɓe jonnete chômage kaa. Si ɗa mari droit suudu social, menen men inna Belgique ɗoo, ɓe jonte suudu. Si a nawnii, a yehi ka laptaani, a ñawndoto. En fof ɗen anndi mo wi'i Afrique ari ɗoo, a maraa kaydi, si a nawnii e laptaan ɗoo, ɓiɗɗo e maa ko ma tan tawi ko gollin kaa. Ɓee no waɗande en ɗiɗo piiji fof. An julɗo on immoɗaa yahaa fenoyaa. Ɗon fii yo on heɓu ɗoo mataa'ul hayaati duniya. Yo heɓu ɗon mbuukoy. Eɗen hanndi e ɗum. En hanndaa e ɗum. Ɗee ɗoo golle ko ɓe lanndii ɗoo, go'o on wonti wonii fenoowo. Go'o. Ɗiɗi on ko woni janfotooɗo, kanko julɗo on. Tati on o wonaa hersoowo. Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man ghalla ya'ti bima ghalla yawmal qiyama." Kala janfiiɗo, o addoyay ko janfi kon yawmal qiyama. Haray waɗen ɗon hakkil meɗen, julɗo duwaaka waɗirde non. Gooto anndaa ñande woni maayude. Kala ko marɗaa kon a accay ɗoo, compte bloqué. Compte épargne no gasa hara e ɓen gonti gi anndaa fii on compte épargne ma moodi makko. Hara no suuɗaa ton, on ti waalo maaya ɗoo, ɗin mbuuɗi gouvernement jeyi. Hara wattanen hakkil si on ti wuura yo wuuru ngurndan labaaɗan. Ɗun ɗoo ko janfanii, ko fenaande, ko jaasere, julɗo hanndaa e ɗun ɗoo. Haray wattanen hakkil. Nanen non piiji ɗu wowlaama ɗoo, haray enen worɓe ɓen, menen worɓe ɓen, onon rewɓe ɓen, hiɗen haani wonde ka cuuɗi, ko ɗun Alla inni, "Wa askinuhunna min haysu sakantum." Onnee ɓe ka hoɗɗon ɗon, worɓe wonɓe addude rewɓe mum en ga, inna ɓe lanndoyo. Wallaahi, mi anndaa fii ɗoo dey, kono menen Belgique too ko ɓuri kon ko ɗun woni helde dewle ɗen ɗon. Parce que ka gorko on sutti liberté, maa debbo on sutti liberté o, o yi'i haa hannde gorko mo alaa ɓeyngu nii tun hoolaaɗo, on yi'i on. O yi'i debbo kañum tun mo alaa moodi hoolaaɗo, on yi'i on. Ka men Afrik to Fuuta mawɓe ɓen si gorko maraa ɓeyngu, ɓe accataa o almo. Ɗo anndi fii on ɗum? Parce que goɗɗo waawataa mo hoolaade. Waawataa mo hoolaade. Donc si gorko sutti liberté, maa debbo sutti on liberté ɗon, haray woni problème. Addugol ɗum non mettay fii. Ɗum no lancude dewle men ɗo ka amen belle to. Sutti liberté, sutti buukoy. Ko woni non kadi helde dewle ɗen ka men gaa, Afrik no tawa e helugol ɗe. En fof ɗen anndi problème ko honno. Soit menen worɓe ɓen hara, meɗen ton ko woni puusude men, fii yo men naɓu, men naɓu, men naɓu. Maa onon rewɓe ɓen hiɗon puusude ton, fii yo naɓu, yo naɓu, yo naɓu. On tigi yejjitii mo wondi e mum gaa on, soit gorko on maa debbo on, kamɓe woni wallindirde haa ɗi piiji fof ɗi regili, si goɗɗo naɓe e Afrik. Awa ngurndan men ɗan gaa hiɗa woni important taho ɓuri to. Enen gaa ko peppeten kon no ɓuri wonde important ɓuri Afrik to. Hara wattanen hakkil galleeji men ɗin etoɗen ɗi, tabita ɗi ñiiɓa. Hara en heɓii moƴƴere aduna e laakara. Ko ɗum ɗon marno ko mi yewta e fii ngal lanndal ɗoo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ok, acce jooni min jaɓana ko tolo min ɗo lanndal gootal ɗum après ɗum anndo. Ok, min ko lanndal an ngal ko si ɗa jommbindiri e debbo, on wondi, on jiidodi ma on jiidodaali, on seedi, on mari galle, hay galle ɗen ko hombo jeyi? Debbo on kaa ko gorko on? Hari ngal jaabanooma ɗo, mi sikkay ɗon alaa. Mi araali awa. Koto Lamin. Aray ɗo de ko gorko on yahunoo inni no faalaa e goɗɗo aru ka. Si ono, mi sikki ko arɗo on waɗetee ka ko arɗo, ka ko tawaaɗo. Non, mi lanndi, parce que Ari Oustaz Ahmad, min accino sonnaaɓe jaabike, ɓe wi'i normalement ko arɗo on doit hootude. Ok, awa. Ko lanndii ɗon. Ko lanndorta o honno galle ɗen heɓori. Ɓe kafu kaa ko gooto on jeyi. Anndii ɗon kadi ko ɓe faamu ko honno. Non, ɗo tigi tigi on, ɓen ɗo miɗo anndi ko honto ɓe jippi ɗon. Ɓen ɗo ari ndaari vidéo. No gasa ko en ɗiɗo wonno ndaaraade vidéo. Haray jooni tawi Amir on, si tawi ɗanni ɗumannotoo ɓen, jooni tawi Amir on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray mi weltanike jamaa Hollande on fow. Haa hewta musidal ngal Rosendal ɗo, ittude Oustaz Wakar en ɗo, haa e équipe maɓɓe on, e mawɓe ɓen gaa, e président maɓɓe on gaa, tentinii non sonnaaɓe ɓen, organise ɓe fii ka diina ɗo, hannde yo fotde gaa yewte fii diina. Haray meɗen weltanoo on, meɗen jarna on, meɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu barki e paykoy mun koy. Yo Allah o lanɗo on ɓuttin galleeji ɗin, kala ko satti e muɗum yo Allah lanɗo on ittu. Yo Allah lanɗo on naadu en fof aljanna, o danda en naadugol yiite, o yaafo faatiiɓe on fof, o naada ɓe aljanna. Ala mi weltanike jamaa on fof gaa. Paykoy men koy, wonaaɓe ɓen heɓeede, etoɗen wowlanen ɓe haala men kan ka cuuɗi. Ɓay an si ɓe yalti yaasi ɓe wowlataa haala men kan. Wowlanen ɓe haala men kan ka cuuɗi. Ɓiɗɗo maa on si o wowlataa haala maa kan, o yurmataake ma dow. Wattanen hakkille ɗum moƴƴa, jogondiren en fof meɗen, wallidiren. Enen ɗo fof meɗen gooto naata ɗo e diina alaa. En pinu, tawɗen ko en julɓe. Haray ko ɗum ɗon manno ko mi yewta ɓayna e juutu. Haray mi weltanii kon fota ko seeɗa alaa e muɗum. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa sallim. Haray fii ka faatulle, haray en yamiri faaturaaɓe fow yarlagol faatulle ɗen. Ɓayde hinaa tanaa ɗum ko waajibi. Adiiɗo maayde o, haray on ɗon on, o woni waajiiɗo luttuɓe wuurude ɓen. Ɓay haray kala jogiiɗo wonkii, haray no waɗana visa e ɗuma honno visa on e ticket yaarɗo on, haray no e juuɗe makko, ko leero on ñalaande nden o sabbii jooni. Haray en fof ko en sabbiiɓe mayde. Haray ko en annditu, si tawii goɗɗo maayii, haray on ɗon on ko saa'i makko woni ko hewti. Haray an kadi saa'i maa on no arde. Haray ko a sabbiiɗo ñande woo ñande. Haray kullu nafsin zaa'iqatul mawt. E hay huunde alaa ko heddotoo ka hoore leydi ɗoo ɗen, e ko woni e ko wondi e wonkii sinaa Allaahu Rabbul Arsil Aziim on gooto. Haray en yamirii faatoraaɓe fow yallagol. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Allah wowna e yalla, yo Allah yurmo faatiiɓe, yo Allah o yaafo ɓe, o yaafota ɓe, yaafa ɓe. Allah e malaa'ikatu rahmaani jaɓɓu ɓe. Allah e werde maɓɓe wona jannatul firdawsil aala. Allah wota en yooɓu hersa e maɓɓe, Allah wota en tawroy ɓe hersa. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم، وأدخلهم الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، من توفيته منا فتوفاه على الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. Barke Allahumma Rabbi salli ala Muhammad. Haray kadi luttu ma seeniiɓe ɗoo ɓen kadi fow du'anaama, weltanaama, Allah hewtintino jamaa on e jam moƴƴere. Sadakaaji ko waɗaa gaa kon kadi men torki Allah, men fattike mo yo Allah waɗan en joddi ndin joddi aljanna. Allah waɗu ka ƴettuɓe ɗon, ka ƴettaa ɗon fof, Allah wattu millionji batte muuɗum. Barki Rabbana atmim lana nurana faghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Barki Allahumma Rabbi salli ala Muhammad. Jooni haray jamaa fof weltanaama, haray en jooniray waynude ɗen ɗoo ɗe, inchallah, jamaa fof jarnaama. En tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah kiɗen haa ɓooya juuta, o tabintina en fof e diinaaji ɗin. Haray fof on jarnaama moƴƴa non, o weltanaama, en tori sifa ɗum ɗo e waɗi ko ɗuuɗi kadi, inchallah.